Mālō ʻaupito siʻi nau mai kami. Fakahoko atu pē ʻa e ngaahi kuo tuʻutuʻuni ke kamata ʻa e polokalama. Mou sio mai ki he poate, mou fakamolemole. Tafaʻaki ke mou ʻi ai ke kamata ʻa e polokalama. Poate mei Patoa. ʻOku mou ʻi loto ni, tafaʻaki ko eni kamata ke tau ʻi ai. Ko e tafaʻaki ko eni, ko e kau fakafofonga kakai, ʻoku mou ʻi heni, he taimi te nau aʻu mai, ko loto ko eni, ko e sea ia poate, pea mo e kau fakafofonga, pea mo e taki ʻo e paati ko Siaosi Pōhiva te nau meʻa nautolu ʻi loto ai. Ko ia ʻoku ʻikai ke, ko e toko pō ni ʻoku laiki foki ʻetau meʻa ki he puleʻanga. Ka tau pē ʻi he Facebook mo e YouTube. Fakamālō ki he online ko eni. ʻOku lele lōua pē. ʻA ia. Lele pē Facebook. Facebook ʻa mo e live stream ʻoku lele lōua pē pō. Tau fakamālō ki he siʻi fakahā ni mo nau mai. Ko ia ko e taimi ni, ko e taimi pē. Siʻi maʻu mai e kau fakafofonga pea pē kau poate. Nau pau ko e kamata ʻa e polokalama. Ua te ʻofa lahi ʻa moutolu e papi, papa pē, tau ʻa pō fiefia ʻa e pō ni. Kole atu e kāinga, kai mau ko e meʻa matupetupe, ki he tau luma. ʻIo, ko e pō ni ko e fiefia pē. Ko e ʻofa ʻi he ʻofa ʻo mai ʻa Piani ʻi ʻAmelika, fakamālō lahi ʻa e fai ʻa Piani. Mo kātaki ʻo ke pasipasi. ʻIa, Laivi ko eni. Laivi. Laivi. Ko e, ko e. Laivi ko e Facebook ko e. Taimi. Taimi pē. Two. Ko e ongo tamaioʻeiki ko eni ʻo Tapakoni, ko e ongo mēmipa ʻo e poate, kole atu ai manu patipati. Fakafofonga eni ʻo Tongatapu 5 ʻoku ne lava mai he efiafi ni. Lau mo Fuaʻamotu ko ia fakafofonga ʻi he Tongatapu 5 ʻi he paati ko eni ʻa e kakai, pato ʻa e kakai. Kātaki mai manu patipati. Kae kau mamaʻo mei heni kuo tau kamata. Ko e lotu kamata mo meʻa pē ki ai ko e faifekau ʻo Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Tainanu Tongamanu. Ne lava mai pē Siasi Kōlima mo e toenga ʻo e poate, mo e kapau ʻoku mau kamata ʻe mo kātaki pē. Mo tau ko eni tuʻa, mo fakamākoko mai pē ki loto ni, ko tau siasi ki ʻatā pē. Mo meʻa mai ke tau kātoa mai pē ki loto ni. Kole atu ki he DJ, ʻai mai ko e meʻa mātuʻu masi, ko e hā ko e fakafaingamālie mautolu. ʻOku ʻi heni ʻa e sea ʻo e kōmiti, naʻe fili ko e kōmiti kemipeini ʻa e lelei. ʻOku ʻi malanga ko eni heni. Kole atu ke meʻa mai pē ki Mōteni ke lave. ʻOsi pē ni kuo lava ʻo tai ʻa e kōmiti kuo fili. Ko e kōmiti kemipeini ʻa e lelei ʻi he vāhenga ko eni. Ko e ʻene anga ia ki he kōmiti ʻa kuo fili pē ko ua. fai mai. Ko e pē naʻe lahi e ngaahi fatongia naʻe fakahoko he ʻaho ko eni. Naʻa nau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku lava mai he monumeni ko eni, fakafofonga mai ʻa e kanititeiti mo lau mai ka pehē ki he Poate. ʻOku ʻi ai e kiʻi kole ko eni ki he kōmiti kemipeini ko ia ʻa Leleʻiʻufi Vaʻepuapuani, fakamolemole. ʻI he kōmiti kemipeini ʻa Leleʻiʻufi Puapuani, ko e kole kimoutolu ke mou kamata tuʻa meʻa mai ki muʻa ni. Ko e ʻuhinga ia ʻe sea ai ʻa Stephen Tupou, pea ko e sekelitali ko Sola Tupou, tokoni ia ʻe Uitokoni Fala, ko e angi ko Loleto Lelenoa, ko e pea mo e ongo ʻōfisa fetuʻutaki ko Lotomāfana pea mo Matapala. ʻOku ʻi ai e kole kimoutolu, siʻi kiʻi kōmiti kemipeini ʻa Leleʻiʻufi Vaʻepuapuani, mou kamata muʻa meʻa mai ki muʻa ni, ʻe sea ko eni ke nau fakataha ki ai. Mālō ʻaupito. Tāmateʻi mai maika. Ke fakamanatu atu pē, ʻoku ʻatā pē e fakafiefia ki he fasi. Mālō. ʻIo, ʻatā pē fasi ʻo maumau e. Mālō ʻaupito, fakamālō atu hoʻo lava mai. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he momeniti, ʻe kamata ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni. Ko e polokalama, ko e polokalama kemipeini eni ʻa e kanititeiti ʻe fika tolu ʻo e Vāhenga Tongatapu 4, ʻIlaiasi Leleʻiʻufi, hili ko ia ʻa e lēsisita ʻi he Komisoni Fili. Ko e fuofua kemipeini eni fakaʻofisiale kamata ia ʻi Vaʻepuapuani. Ko e kole pē muʻa ke tau kamata. Fakatapu ki he Pule Malu ʻo Loto Tatau, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga he efiafi ni. Fakatapu kia Kaseli Kuku, houʻeiki. Pea fakatapu kia Takapu mo Hana ʻo e fonua, ʻa Fale ʻa Matāpule. Fakatapu ki he Faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Faifekau, Faifekau Tahelanu Tongamanu, Faifekau ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki, Faifekau ʻOfa Hafoka, pehē foki kia Faifekau Palaʻe Foʻukala. Fakatapu ki he Sea ʻo e Poate ʻa e Kakai, Palaʻe, kae ʻumaʻā e kau mēmipa kotoa ʻo e Poate. Fakatapu ki he kau kanititeiti kotoa pē, kau kau fakataha mo kitautolu he efiafi ni. Fakatapu ki he ʻōfisa kolo, ʻa Fatai, pea fakatapu ki he Sea ʻo e Kōmiti Fakakolo Vaipokua, Teisi Fonua. Fakatapu ki he Vaipokua kotoa pē, kau kau fakataha mo kitautolu he efiafi ko eni, kae ʻumaʻā e fakatapu ki he sola mo e Kulani, ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni. Ko e fakatapu mavahe eni ki he tokotaha ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻi heni he efiafi ni, kanititeiti fika tolu ʻo e Vahenga Fili Tongatapu 4, ʻIlaiasi Leleʻufi. Tulou, kau fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā mo e ʻOtua ke u fakahoko atu hono fakataukei kitautolu, ka ko e folau ʻoku tau fai he efiafi ni. Ko hoku hingoa ko Toutai Lupano, ko e kiʻi tokotaha fai fatongia pē au pea mo hoku kanititeiti, pea ko e kiʻi motuʻa faituʻi pē au ʻa Leleʻufi he pō ko eni. Fakatapu ki he Vaipokua kotoa pē ʻoku meʻa mai mei he ope pea mei ʻotu muli na, pea fakatapu ki he Tongatapu 4 kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē he kolope ʻoku tau kau fakataha he efiafi ko eni. ʻAtā muʻa e faingamālie ko eni moʻoku, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻi he potu ko eni ke fakataukei kitautolu ʻi he efiafi ni, ko e fononga ʻoku tau fai he efiafi ni. ʻOku matoʻoua e efiafi ni, ko au pē ʻoku ou loto māfana, mo fai fatongia atu, hono fakataukei ʻetau fatongia lea ʻi he pō ko eni. ʻIkai toe fakalōloa, tau hoko atu pē ʻetau polokalama, ke tau lotu kamata, ʻo tau fakaafeʻi ai ʻa e Faifekau Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga Vaipokua, Faifekau ʻIlaiasi Tongamanu, ke fai ha lotu kamata maʻatautolu. Mālō. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku ou fakatapu ki he MC ʻo e pō. Kau fakamalumalu atu muʻa ʻi he tala fakatapu kakato kuo ne ʻoatu ʻi he kamataʻanga ʻo e polokalama ʻa ʻIlaiasi Leleʻufi he efiafi ni. Kiʻi folofola ʻoku ou toutou pē ke fakamaʻunga ki ai ʻi loto kamata ʻetau fakataha he efiafi ni. Saame 34 veesi 8. Saame maheni mo taukei mo ola. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatefito ai e kiʻi lotu ʻe fai, ko e kakai, mo fakalotolahi pē ia, ʻi he kaveinga ʻo e ʻuhinga taukei. Mou kamata ki he ʻEiki, ʻo ʻilo ʻoku sai, monūʻia ka ko e toa ʻoku hūfanga. Ke fai ʻetau lotu, kole fakamolemole pē, kiʻi miniti pē taha. Fakamaama ai ʻa e talaloto naʻe fai ʻe he pēteliake ko eni, naʻa ne hoko ʻo tuʻu. Pea ko ʻene tala aʻusia ko eni heʻene ʻilo e lelei ʻo e ʻEiki, talu pē ʻene kei talavou, teʻeki ai ke ne ongoʻi ki ha taimi kuo ʻulungia ai ha fehangahangai mo hono fili. Taimi naʻa ne kei hoko ai ko e tauhi sipi, naʻa ne hamusi ia mei he ngutu ʻo e ulofi, pea mo e fanga laione, pe ko ha pea kuo ne ʻohofia taʻanga. Pea folofola mai e fononga, lau ki he tuʻunga puipuituʻa ʻo e talanoa eni, hao ka mei he taha e ngaahi tuʻi ʻe toko nima, ʻa e ngaahi ʻa tuʻi ko eni ʻo e kau Filisitia ko ʻAkisi. Pea ko ʻene hao ko ē mei ai, ʻoku ʻikai ʻilo ko e tama eni ko ē naʻa ne tāmateʻi ʻa Kolaiate, pea ne mānava mai ʻo kuku folofola. Mou kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. ʻE lelei ka ma sea kōmiti, kae ʻumaʻā e kulupu ko eni, kuo fai e feinga ke hū atu ki he fale. Kau fakamanatu atu ʻa e lelei ko ē ʻo kamata mo e ʻEiki. ʻOku teʻeki ai ha taimi ke liʻekina, Pe tukuhāusia pe matahoa ha taha ʻe fononga mo e ʻEiki ha potu makehe. Hangē tofu pē ia ko hotau ʻaho he pongipongi, pau ke ʻi ai e feituʻu te tau kamata mei ai. ʻAlu he vai, pulu hotau fofonga, pulu nifo, haʻu ai mei lolo, heluhelu e ʻulu, he tokamālie, ʻai mo hoto teuteu ke maau, pea te hoko atu leva, hoko atu e fononga ʻaho, ki hono ngaahi fatongia tonu kamata. Te meʻa e ʻaho ko e hala ʻi hoʻo kamata, pau te ke ʻoku pē ʻo fatovave kui e vala, ko e fakatapu ʻo lelei he ngāue. ʻOku ʻikai ke ke sio ko e fakangāue. Hala pē kamata ai. ʻOku ʻikai ke ke fie talanoa ki ai, he naʻe hala pē kamata ai. Tōʻonga kotoa pē te ke fai ʻaku ia ʻoku te ʻoku hala. He naʻe ʻikai ke kamata mei he kamataʻanga. Pole ia ʻo e feinga ko eni, Laiasi Lelei ʻUpi, kau fakafofonga, kamata mo e ʻEiki. Kamata mo e ʻEiki ka ke ʻilo hono sai. Pea malava ai ke tau kakai ka tuʻunga, ʻo hangē ko e ʻoku fai hono fānaua mo faʻamuʻa. Ke tau maʻu ha kakai feʻunga, ke ne ʻilo mei he māʻolunga ʻo ʻilo pē mo e māʻulalo. Kapau ʻe maʻu pē faingamālie, ka tau fakahangahanga kehe pē mei he tō ki lalo, mo e māʻulalo, ʻo moli ai ʻetau kaveinga ngāue, ʻoku ʻuhinga e fakatātā ʻi he mini. ʻOku ou ʻoatu, fakatau fāmili. ʻIva he ʻi te ʻo ʻiva kole, ʻi ngāue ke fonga ki ai himi ʻo Kena, pea ʻoku ou kole pē ke, ʻi ulawa pē veesi ʻuluaki, pea mo e veesi fakaʻosi, veesi ua he tau hiva ai. 603, ʻEiki, neongo ko e hā pule ʻa e fuea, te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. ʻEiki, liliu ʻa hoku loto ke u pule pē ki ho poto, kae faingofua pē ke u talia, ke fai ho finangalo. Tui ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punoa ki he ʻAfiona. Mau tapa fua ho huafa, Sātai, Sihova, ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. ʻAneafi ʻa e moʻui ʻoku hā pē mo mole ʻa e ngaahi toʻutangata. He ko ʻemau tolonga ko e taimi siʻi ʻe hangē pē ha louʻakau ʻi homau ngana. Fakafetaʻi pē homau laumālie, ʻOtua, mau punou mo tauhi ki ai, fai ho ʻata ia ke liliuaki ha taimi. ʻE fetōʻaki ʻa e tangata he ko e efu pē mo e louʻakau. Ngata ʻi he ʻAfiona ke tuʻuloa. Pea neongo ko e misiteli, kae talamai ʻoku ʻikai ha fakavaevae ʻoku ke tuʻu taha pē. Langomi ʻo e kakai ʻoku fakafofonga, moʻuiʻanga ʻa e kau tui, pe ko e toetuʻuʻanga ʻa e kau pekia. Mau punou he efiafi ko eni ke fakamoʻoni atu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kakau pe ha taha ke tākunga. Fakamolemole homau angahala, he mau vaivaingofua he matelie, pea mau toutou pē koe ke fakatopono ʻa e ngaahi filioʻi mo e holi homau ngaahi loto. Makatuʻunga ʻemau nofo lata ʻi māmani ʻo puli ai e fonua lelei. Mau fakamolemole he mau fakapulau pē. Fakaʻalinga lelei he sio ʻa e tangata. Ka ko e fofonga mai ʻa e ʻAfiona mau kole fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke mau kei taau ke lau ko hoʻo fānau. ʻOku mau hao atu he ʻofa tātuʻotaha. Fai ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi. Fai ai homau fakatauʻatāina. Fai ai mo homau veteange. ʻE tumutumu ai homau fakamoʻui. Mau fakafetaʻi ʻi he tapu ʻo e fale ni, ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona. Mau kei fakamoʻoni pē ko koe pē taha ʻoku ke feʻunga. He ʻoku ʻi ai ha taimi te mau ongoʻi ai pē ko homau matahoa, pe te mau ngali liʻekina ʻi ho tofa. Ka tau pē mei he māʻolunga ki he māʻulalo, maumea ki he masiva. Pe ko e hā e fāliunga ʻemau nofo ʻi taimi ni, ʻoku kei aʻu mai pē hoʻo ʻofa ke fakakoloa mo fakatuʻumālie e meʻa kotoa pē. Pea ko e moʻoni ʻoku hangē ha ngoue ʻuhina, ʻe lahi homau ngaahi tāpuaki ʻi he toutou ʻaʻahi ʻa e ʻAfiona ʻi homau moʻui mo homau ngaahi fāmili. Kae puli ʻa e kaveinga ʻo e pō ni, ko e ngaahi fakakaukau ko e tūkunga ʻo ʻemau fononga, mo ʻemau fetautui ʻoku fai homau kiʻi fonua masiva ni. Pea pule taki ai e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ke fai ha ʻahiʻahi, ke feinga mai mei Nuʻusila ki he fāmili pea mo ʻemau moʻui. Ka ne aʻu mai ke tuʻu fakataha pea mo e kau fakafofonga kuo nau pule. Ka faingamālie pehē koeʻuhi ko e kahaʻu e fononga ʻa e fonua. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, hangē ko homau folofola he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ke kamata pea mo e ʻAfiona he meʻa hono kotoa pē. Tonu e kamata, tō e konga lahi e fatongia ʻo e ʻaho. Tonu e kamata, ikuna e fatongia. Tonu e kamata, ʻemau moʻui, kae ke mau liʻekina kuo aʻusia, he ko koe ʻoku tau feohi ai. ʻE ʻai e meʻa puli, maʻamaʻa e meʻa mamafa, faingofua ai e faingataʻa. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua, ke pehē ʻo fatongia mai ʻa e fakataha ko eni, ʻo lonu heni hauiku, matāpule, kakai ʻo e fonua, ngaahi vāhenga, e vāhenga kuo nau lava mai, ke tuʻu fakataha ʻi he poupou mo e tokoni, ko e fānau ʻa faingamālie mai ʻa e tamai ko eni. Kae ʻumaʻā siʻi kau fakafofonga kuo nau pule ʻa e pole faingataʻa ko eni, ke tuʻu ko e fakafofonga ke tala homau lotu. Ko ʻemau lotu ʻOtua, lotoloto he fakatahaʻanga ni. ʻOmi pē ha laumālie lelei, fai ʻaki ʻemau talanoa ʻi he meʻa ʻe ʻasi lelei ai homau kiʻi puleʻanga. Tāpuekina mai Sea, kae ʻumaʻā e kōmiti, kae ʻumaʻā e toenga kau mēmipa kuo pole taki e moʻui maʻa e fatongia ʻo e taʻu ko eni, taʻu Fale Alea ko eni. Pea ke kau mai ʻa e ʻAfiona, ʻo ke fai ʻa hono fakakakato e meʻa kotoa pē, ko e taau mo e fokotuʻutuʻu, ke tuha mo taau mo e fale ʻo fai ki ai e ʻamanaki. He ko e teuteu ʻa e tangata, ko e tangata pē ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua. ʻI ai e tōnounou, ʻi ai e matavaivai, mo e ngaahi tōnounou, meʻa ko hono kotoa pē. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai aʻusia homau lotu, ke tau lalo, lotoloto ʻi he fakatahaʻanga ni fakakakato. Pea ke muʻomuʻa tataki, ka mau muimui ʻo fai ʻa e finangalo. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuekina. lotu lelei kuo fai maʻatautolu ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke toe fakalōloa, Sea, kae ʻumaʻā e Poate, kae ʻumaʻā e kau kanititeiti. Hangē pē ko hoʻomou ʻosi meʻa ki ai, ko ʻetau polokalama ena kuo ʻosi tufotufa atu, ʻoku ou kole ke ʻoua te tau ngāueʻaki pē ia. ʻI he hili pē e fakamaʻa kuo fai, ʻoku ou kole muʻa ki he Tātaki ke meʻa mai ʻo fai ʻa e lea talitali maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku kiʻi fakataukei ʻikai misi atu pē ʻetau polokalama he pō ni. Hili pē ʻa e lea talitali ʻa Tākapu, hoko atu ki he lea ʻuluaki, lea ʻuluaki ʻe fakahoko ia ʻe he Sea ʻo e Poate, Fataihelu. Pea hili pē ʻa e lea ʻa e Sea, hoko atu leva ki he kiʻi ʻaitemi ʻe fakahoko ia ʻe he kalapu Toa Vaikopua. Pea hili pē ʻa e ʻaitemi ʻa e kalapu Toa Vaikopua, tau hoko atu ki he lea hono ua ʻe fakahoko ia ʻe he kanititeiti fika tolu ʻi he Tongatapu 4 ʻoku tau ʻi heni ai he pō ni, ʻIlaiasi Leleiʻuki. Pea hili pē ʻa e lea ʻa e kanititeiti, tau hoko atu pē ki he lea ki he ʻaitemi hono ua, ko e kiʻi tauʻolunga fakamaiʻi pē maʻatautolu ʻi he efiafi ko eni. Pea hili pē kiʻi tauʻolunga fakamaiʻi ko ia, hoko atu pē ki he lea hono tolu, kapau ʻe aʻu ki he taimi ko ia kuo ʻosi ʻi heni ʻa e fakafofonga fika ʻuluaki, Fale Alea fika ʻuluaki ʻo Tongatapu, Siaosi Vailahi ʻŌhipa. Pea hili ia ke tau toki hoko atu ki he ngaahi lea poupou, mo e fakaʻatā ʻa e haofanga ki he ngaahi lea māfana. Mahalo ko e kiʻi fakataukei pē ia Sea, kae ʻumaʻā e Poate, kae ʻumaʻā e kau kanititeiti he pō ko eni, maʻa kitautolu. ʻI he houa ko eni ʻoku ou kole ange kia Tākapu ke fai atu ʻa e lea talitali maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Mālō. Kātaki, ʻoku nau matatapu, pea tau lea talitali. ʻOku ʻikai ke lava mai, ʻoku ou kole ki he Sea ʻo e Kōmiti Fakakolo ke lava mai hono lea talitali kimoutolu he efiafi ni. Taimi ko ē te siʻi pasipasi kotoa mai ai. Mau siʻi fengāueʻaki Tākapu, ʻa e fatongia ʻi he ʻafio. Ke lava mai he efiafi ni. ʻOku ou kole ki he Sea ʻo e Kōmiti Fakakolo ʻa Popua, ke lava mai ʻo fai ʻetau lea talitali he efiafi ni. Mālō. Kātaki, kau hūfanga he fakatapu kuo ʻosi fai mei muʻa ni. Kae kau mafua. Finemotuʻa ni, naʻa ku tupu hake he vao tātā motuʻa. Pea ko homau ʻapi, naʻe ʻikai ke ʻi ai hamau kaungāʻapi. Naʻe ʻikai ke u anga au he meʻa ko e tokolahi. Ka naʻe ʻosi meʻa ange ʻa Langa Lelei mo ʻene kau leʻaki ʻapi pea ne talaange, ʻai ha taha ke ne fai e lea talitali, ko ha taha ke ne hanga ʻo fakamāfanaʻi e kamataʻanga ʻo e fakataha. Pea naʻa nau talamai kuo ʻosi maʻu ʻa e matāpule. Talu pē mahalo ʻikai ke ke siʻi mahaki. Ko e ngaahi ka tau ko faingataʻaʻia ʻaupito, ʻaupito fatongia ko ē. Pea ka meʻa ke mou ʻave e fuʻu sea ko ē ʻo e meʻa ʻa Popua, ʻa e kōmiti tukuʻaki ʻo Lelei. Ka neongo ia, ʻe tuku pē ko e talangofua. Ko e fatongia naʻe ʻoange, ko e fakamāʻopoʻopo. Fakamāʻopoʻopo, ko e ʻosi ia ʻa e meʻa. Mahalo te u fakamāʻopoʻopo ai ka tau. Ko e kuo mo hana kua. Ka neongo ia, sai ke tātā ke maʻu ʻoku loto he moʻunga ka tau ka loto ki fē ʻoku loto. ʻOku loto nga he ia ʻo ia taimi me fuʻu fakaʻohovaleʻi pehē ia. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ko hana mai pē ko ʻeku lau, ʻosi hinga, ko motuʻa. Ka neongo ia lelei ko mate ʻo. Hang on. Where will I start? Oh. Hang on. ʻOku ʻikai ke u hanga au ke lea ha kakai tokolahi. Meʻa lahi ia, neongo naʻa ku fai ia. Ka ko e kiʻi kalasi pē. Pea ka taha tokolahi ko e PTA pē. Ko eni ia. Ko e tokolahi ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻa e tokolahi, ko ai ko minimo au ia he taimi. lelei foki, ko e fānau tama ia ʻa ʻApulatohi ʻa Vaʻakōfua. Ko e finemotuʻa ko au naʻa ku kau ke fokotuʻu ki ʻApulatohi ko ena Vaʻakōfua. Ka ko ʻeku tamaioʻeiki, hangē pē haʻaku tama, he ko e ʻuhinga ko e fānau tama ia ʻa ʻApulatohi ʻa Vaʻakōfua. Naʻa mau kaungāʻapi pē mo e lelei ʻana ʻo ʻemau nofo, pea ne hiki atu ia mo ʻene fāmili ki muli. Kau ki ai he taimi ʻoku ʻalu mālōlō mau kei fetuʻutaki pē mo e lelei. Ko e ʻofa atu kāinga, ko e kole fakamolemole atu. He ʻi he ngutu mālohi ʻa e faʻa lea ha meʻa, meʻa noa ia. Meʻa ko eni ko e meʻa ia ʻoku fakamahuʻinga ia. Ko e nofo ko e sio holo ko e sio atu ko fē ʻa Manu mo e kakai matāpule kolo ni ke ō mai fai fatongia. Ko e kole fakamolemole atu ki he sea ʻo e kōmiti, naʻa ngali ʻoku vaʻivaʻinga tokua e pō ni. Ka ko e kole fakamolemole ka mau kana mahino ʻe lava ke fai e ke nofo fakakaukau ʻa e pule. Mo e ʻeke ha taha mo kaungāʻapi, ka ha faʻahinga meʻa ke faʻo lea. Ka ko e fakaʻamu pē ke heni ʻa e ʻOtua Māfimafi he kau fakataha he pō ni, pea ke kau mai mo tautolu, ko e ʻilo kapau ko e meʻa ko ē kotoa pē ka kau mo e ʻEiki, te tau ikuna noa. Pea ko e ʻofa atu kia moutolu, ʻofa ke tau maʻu ha fakataha lelei, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ko e kole fakamolemole atu pē kia Teisi he houa ko eni, ko e fekauʻaki ʻa e polokalama. ʻIa, heʻikai ke tau toe fakalōloa, te tau hoko atu pē he houa ko eni ke tau polokalama. Kole atu ki he kalapu Toa Vaipokua, ke fai ko ua ha faʻifaʻiteliha maʻatautolu ke mālō ʻaupito. kanititeiti ʻa e Poate ʻa e Kakai. Ko e kalapu Toa Vakaipuapua, ʻikai ke kanititeiti ʻa e ʻUfi, naʻe tokonia pē ʻe ʻUfi kinautolu ki muʻa. Pea toki hoko mai e kanititeiti ʻanai ki mui mai. ʻOku ʻi ai e tokoni lahi kuo fai ʻe he kalapu ʻe Leiʻufi ki he kalapu. Pea ʻoku taimālie e kalapu ke nau poupoua ʻa ʻenau kanititeiti he pō ko eni. ʻOku ou kole pē mo e tau lea mai ke fai pasipasi makehe ʻa e kalapu Toa Vakaipuapua. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ʻoange pē ia ki he Sea ʻo e Poate, Fakaiheu, ke fai ha fakalotolahi, mo e māfana, maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Koloa, kole muʻa ke u hūfanga pē he matāpule kuo fai. Kae ʻatā ke motuʻa ke fakamoʻoni. ʻOku ou fakamālō atu ki he kau ʻOtua, mālō muʻa hoʻomou fakalelei atu kiate kitautolu. ʻOku ou manatu pē taimi ko ē naʻa ku feinga ʻo kula ai. ʻA ia ka hele ʻo hena. Mālō pē fakalelei atu. Ko e lea punake pē. ʻOi, he fai fuoloa, tā ko e mateni pā. Huli kaveinga kotoa, ka tau mo e lau. Ka ne fana langi, mo vili atu, kau matatali, te nau ʻi fonua. Kāinga, moʻoni punake. Tau fekai fuoloa mai. Iku pē ke tau mate. Pau ke tau mate tautolu. Ka ko e kakai ko ē, ʻoua fiungofua, kau matatali, te nau ʻi fonua. Mo e heni poto e ʻuhinga naʻa ku sio ko ē, ko e lelei ʻUfi. Mo meʻa pē kai. Ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 4. Ko e fā, ko e fika ia ʻo māmani, ko e kakato ia ʻo māmani, maʻu mo tamasiʻi. Ko Noate Saute, ʻIsite Uesi. Ko e tamasiʻi ko eni, ko e kakato ia ʻo e ʻelia ko ē. Ko e fā, ko e toa ue. Hā e ʻuhinga, ko e matapā, tuliki ʻe fā. Ko hoʻomou matapā, tamasiʻi ko ē. Mou fotu mai ko. Ko e lelei ʻUfi ko e matapā. ʻOua ʻe tala. Tonu hoʻomou fili. Ko e matapā. Ke mou hū atu ai. Mai meʻa ke mou tala ai. Tau tala ʻo tore. Tau fiemaʻu matapā ʻo tonu. Ke tau hū ai. Ko e fā, ko e fika ia ʻe 10 ʻoku pehē ni. Manatu, Sāpate ke tau ʻi he tahi. Ko e sino ko eni, sino ko e fakatapu. ʻE tapu ke ke heke koe. ʻE tapu ke situʻa mai ki he kāinga ko eni. ʻE tapu ke situʻa mai kiate kimautolu. Sino eni ko e fakatapu. Tau tui ki ai. Ka ne kehe mei ai. Te tuʻutuʻuni atu kātaki, ʻapi. Ko ia ʻe ka tālaka ai. Ko e tamasiʻi ko eni, tau ia he pō ni. Ko e matapā. Sino ko e fakatapu. Pea ko e kakato ē, ʻa e fika ko ē ʻo māmani. Ko māmani kātoa. Kāinga, ʻoku ʻi ai e meʻa mālie ki he kau fakatokanga. Mou meaʻi pē ko e taʻu ʻe lele mai Fale Alea. Ko e ʻalu pē kau mātuʻa kuo nau mamaʻo atu, fai honau kemipeini. Maʻu hono kaungā fono, ke nau ō, malanga takai holo. ʻAlu atu e tama ko ē, ʻalu atu e tama ko ē. Nau feinga fakafoʻituitui holo pē. Ko e taʻu ni, taʻu fakahisitōlia. ʻUhinga, naʻa ku hanga ʻo fokotuʻu e kiʻi poate, ʻai, kau mātuʻa, ko e kau finemātuʻa ko ē. Ke nau malu ha pulapula. Koeʻuhi, ko e kakai e fonua. Ka ʻoku maʻu ki he kau mātuʻa mo e finemātuʻa ko eni, ke mau kaungā fakataha hono siofi kau kanititeiti ko eni kuo mou ʻomai, ke aʻu ke nau hū ki Fale Alea. Fatongia ki he mātuʻa ko eni ke siofi. Pea ka tau aʻu ki he ʻaho fai e fili, ke tau ʻoatu ʻetau kakai ko eni ʻoku tau fokotuʻu atu ke nau hū he fili. ʻOku mou meaʻi pē e fakatoutou tō folofola ʻi he ʻAfio, fiemaʻu ha kakai foʻou. Nau hū mai mo e meʻa foʻou, ke nau fokotuʻu ha puleʻanga foʻou. Ko e kakai ko eni ʻoku tau fokotuʻu atu, ʻoku fakahū, tau tānaki mai tautolu, ʻoku ʻi ai e workshop ʻoku fai maʻanautolu. Loto fakalele poate, ʻa e workshop maʻa e kau kanititeiti ko eni. Ko e ʻuhinga, ke nau talatalanoa, ngāue fakataha, pea nau maheni, lanu tatau, fulufulu tatau. Ko e ʻaho ko ē te nau hū ai ko ē ki Fale Alea, hū atu pē ko e foʻi timi. Ko e ngaahi ʻaho ki muʻa, naʻe hū tahataha mai pē mo e ngaahi potu kehekehe. ʻO nau toki ō ki loto fakakaukau pē ke nau maheni, pe te nau lanu tatau ʻa e ʻikai. Ko homou kau fakafofonga ko eni kuo fokotuʻu mai, ʻoku lolotonga fai e ngāue kinautolu. Hanga ʻenau pō ako. Hanga ʻe he poate ʻo tokangaʻi e kiʻi polokalama, ke nau ako. Ke nau maheni, nau lanu tatau, ʻoua ʻe fakapakipaki. ʻOua ʻe toe akoako foʻou ʻi loto, ke nau fai taha. Ko e kāinga ko e ʻepoki foʻou ʻoku tau kamata ai. Taʻu ko ē. Ko homou tamasiʻi ko eni, ko eni, ʻoku kau ia he fuofua kamata foʻi ʻepoki foʻou ko ē. Naʻa ʻosi timi pē mei tuʻa ʻo kū ʻaki ki loto. Ke ʻi ai ha meʻa ke tau tālaʻa ai. Ke tau tui mo tau ʻamanaki. Toko meʻa taha kai ke mou tokanga mai. Tokoni mai kiate kimautolu. Tokoni mai kiate kimautolu ko ē, mo e finemātuʻa ko ē. Meʻa ko ē ke mau kakato heni. Ko ʻetau meʻa ʻoku fai ko e sio fakamamaʻu ki he kau tangata mo e kau fefine. Te nau hū atu ki Fale Alea. Tuku pē ʻetau ʻamanaki, ʻetau fakakaukau, ʻetau lotu lilo, mo e fakalaulauloto, ʻaho mo e pō, ʻaho mo e pō, tuku ki ai. Pea hoko ia ko ē. ʻOku manatuʻi e tala ʻa Sīsū, taimi ko ē Sīsū, ʻa e meʻa ke fakalahi ʻemau tui. ʻA e fakalahi ʻemau tui. Fakalahi ʻemau hala. Fakalahi kapau naʻe meʻa. Tala ʻe Sīsū. Kapau naʻe ha tui ʻe taha meʻa ki he tengaʻi musita. Lava leva ke mou ʻai, panu loto tahi. Kāinga, ko hotau fatongia ʻatautolu. Ke tau lotua, fakalaulauloto, lotu lilo mo ʻaukai, sio fakamamaʻu ki he kaveinga ngāue ʻoku hū mai ko tautolu. Ko mautolu ko eni kau mātuʻa kuo tātānaki mai ko eni. ʻOku ʻikai ko ha kakai politikale kimautolu. ʻOku ʻikai ko ha houʻeiki kimautolu. ʻOku ʻikai ko ha kau toketā filōsefa kimautolu. Ka ko e kiʻi kakai ʻoku ʻi ai homau loto ke taha. Ke teke ʻetau foʻi pati ko eni ʻoku tau potu. Ko e kole atu kāinga, tau kau fakataha mo mautolu, ke tau teke fakataha. Mole mo meʻa pē ʻetau lea Tonga ko ē. Ka kiʻi tokolahi e feka ʻe tō. ʻOku ʻikai ke makatuʻunga tō ʻa e uha ko e kiʻi e feka. Ka ko e fatongia ʻo e mātuʻa, ko e faʻahinga tuʻu ʻa e ʻea mo hono māfana, ʻe kiʻi tokolahi e feka. Ko ʻenau kiʻi tokolahi, mahino leva ʻe ua ʻe ofi ʻenau. Ko e motuʻa kāinga, ke tau kau fakataha mo siʻi mātuʻa ko ē. ʻOku tuʻu mai ke mau teke, ko e mau ui. Manatu pē taimi ko ē naʻe kiʻi fai mo au ko ē naʻa mau sio ko ʻUnga Fonua, Tupou Fā, ʻAositelēlia. Ko e talanoa mai ʻa e mātuʻa ko mautolu. Ka ko Lupeti, ko mama atu, Lupeti Fīnau mei Nukunuku. Nau ako. Ako, ako. ʻO mau ako ko e siʻi pilinisi. Naʻa ku talanoa ki ha taha kalanga ʻe Lupeti. ʻE Tungi. Ko e meʻa ʻe koa. Ko e tamai ʻe mo faʻē, ʻoku loto makatea. Ko e toenga ʻo e kakai fonua, naʻa ku lotu mai maʻau. Ko e lelei te ke utu kātoa ʻe koe. Ko hono ʻuhinga, ʻoku lotu kātoa mai kakai fonua maʻau. Kae, ʻoku ou fokotuʻu atu ki moutolu, ʻoku kole atu, tau kau fakataha mo e siʻi kau mātuʻa ko ē. Tau teke tokolahi ʻa e kakai ko ē ʻoku mou fokotuʻu mai, ke hoko hotau kau fakafofonga. Tau ʻotua kinautolu, lotu fakafāmili, lotu fakafoʻituitui, lotu fakasiasi, tau hūfia kinautolu. Ko ʻetau ʻamanaki lelei, ke lotu tau. Te nau maʻu ʻa e ivi lahi, te nau maʻu ʻa e maama fakalaumālie. Ka te nau fai tuʻutuʻuni, ko e tuʻutuʻuni kotoa pē te tau fiemālie. Mo meʻa pē ʻetau fononga he ʻaho ni. Lahilahi pē ngaahi tuʻutuʻuni, ka ke tau fiemālie. Ko e niʻihi pē ngaahi tuʻutuʻuni, tau fiemālie ki ai. Tau fakaʻamu ke hoko e kakai ko eni ko ha kakai te nau fai tuʻutuʻuni, tau fiemālie. Ha tuʻutuʻuni. Ke ola lelei ki he kakai ko eni. Fakamālō ki he Lēʻi. Mālō ʻaupito. Ko hū mai pē ʻeni, pehē mai e tokotaha ko Hilo. Mālō mo e lelei ko John. Mo tō Facebook au mo ʻilo lahi au ko John. Ka ko fiefia. Hā e ʻuhinga. Ke faingofua mo e tamai pē ke mau talanoa mo au, au pē ke mātuʻa. Ko e tokotaha au, ko e loto ke tauʻatāina ke loto pē ke talanoa mo au, faingataʻa. Ko e tokotaha au ko e loto ʻataʻatā, tokotaha au ko e loto tauʻatāina. Kae, ko e ngāue ʻoku tau fai, tau fai he loto maʻu, mo e nima maʻu. ʻOua naʻa tau fai e fakamahamahā, ʻoua tau fai e taha. ʻOua felaulau. Ke tau loto fai, fai maʻu ke tau ngāue kātoa. Ke tau ʻamanaki lelei. Ke ola lelei ke tau maʻu ia ʻa e fai tuʻutuʻuni ʻa e tangata ko eni ke tau fononga ʻo fai. Fakamolemole ka ʻoku tau nounou, ka lē talaʻi mai, ʻo fakamolemole ki moutolu ʻo fai. Ki he lea hono ua, ko e lea ʻoku tau tatali ki ai, tau fanongo ki ai he efiafi ko eni. Ka ko e kanititeiti fika tolu ʻo e vāhenga Tongatapu 4, Pilaiasi Leleʻitufi ʻo Vaitupu. Ko e Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ʻoku tau lolotonga. Pea foki ʻoku fakatapu kia Kāseli Kuku, ki he matāpule. Fakatapu atu ki he setuata, fakatapu atu ki he kau faifekau Siasi ʻo Tonga, kau fakataha ki he haʻa taki lotu, kau fakataha ki he efiafi fakakoloa ko eni. Fakatapu atu ki he Sea Poate, Taiheu, Sekelitali. Fakatapu atu ki he kau kanititeiti, kau founga, fakatapu ʻuluaki, Siaosi Vale Koiho, pea ki he toenga kau kanititeiti. Fakatapu ki he Poate, kau fakataha he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fakatapu atu heni ki he kau tangataʻeiki, pea ki he kau fineʻeiki, haʻa taki lotu, Sola pea mo e ʻUlulangi, kau fakataha ki he efiafi fakakoloa ko eni. Tau momo ko e faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi lea. Ko e fuofua faingamālie eni ke fakaʻofisiale ai e launch e campaign ko eni ʻo e fili ʻo e taʻu ko eni. Fakataha mo ia, Sea Poate, Taiheu, ʻoku fakamālō lahi kiate koe, ki he Sekelitali, pea mo e Poate, ki he toenga kau mēmipa, ko e tataki ʻoku fai, ʻa maʻatautolu ʻi he fononga mai, mo e hala atu ke tau aʻusia ʻa e fakakoloa ko eni, tau hoko ko e fakakoloa. Kāinga Vaitupu, pea pehē ki siʻi kāinga ʻaʻahi kotoa pē, pea mei Pātangata, pehē ki Maʻufanga, ki Velikao, pehē ki ʻUmusili, Sēsia, pehē ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e vāhenga Tongatapu 4, ʻoku talitali lelei kimoutolu ʻi heʻetau felōngoaki ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ka neʻi pē ko ē ʻoku mou meaʻi, ko hoku hingoa ko ʻIlaiasi Leleʻitufi. Pea mahalo ʻe sai pē ko ē ke introduce pē heni pē ko ē ke tau felōngoaki, ko e ʻū kakai ko ē, tau kaungā kau. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e tangataʻeiki, ko e motuʻa ko Sione ʻUfi, pea mei Felemea, pea pehē ki Maʻufanga, pea mo Lotofoa, Haʻapai. Pea ko ʻeku fineʻeiki ko Lilio ʻUfi, pea mei Kauvai Haʻano, pea mei Haʻano, pea mei Pōtala, pehē ki Muitoa, Moʻungaʻone, pea pehē ki Lofanga. Pea mo Nukunuku foki. Ko e tupu hake pē ʻi Haʻapai, pea mau ō mai heni ko e fakapaea mai ʻa Maʻakuku Moʻui. Ō mai ʻo mau fuʻu taʻu mahalo ʻe taha pe ua ʻi ʻEleʻia. Feʻunga pea mo e tō ko ē ʻa e afā ko ʻAisake. Ka kimuʻa ia kuo ngalo e fakahoko atu. Faʻaʻita maʻu pē hoa, e fakangalo ko ē Sea, e taʻefakahoko atu ko ē hoa. Ko ʻeku uaifi ko ʻIlisapesi ʻUfi, pea mei he Haʻauhi ko ē ʻi Kolomotuʻa, pea ko ʻema kiʻi fānau ʻe toko nima. Pea mou hoko ko e tokotaha malanga hoko ʻi he Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, ʻi he vāhenga Meikuli, ʻoku ʻi loto fale ia. Mo toko fā ki Nuʻusila, mo e siasi sōpingi ko Meikuli ko loto fale ia. ʻO siasi ai, naʻa ku hoko ko e sekelitali lahi ʻo e siasi he taʻu ʻe fitu. Pea ʻi he ngaahi taimi ʻoku kau he mēmipa koloa ʻo e paʻanga ʻa e siasi he ngaahi taʻu lahi. Ka mai kiʻi ako ʻa e siasi, ka mai fatongia kehe pē, ʻe kiʻi langa ʻa e ngaahi lotu naʻe fai. Pea ʻoku ou ʻi heni, ʻe fakamalumalu pē ʻi he tangataʻeiki, ʻi he faifekau heni, kāingalotu Uēsiliana ko eni ʻo Vaʻepopua. Ko e tangata maʻa hoko siasi, ko e fakakoloa. Mau felōngoaki mo e kāingalotu heni, Uēsiliana ko Vaʻepopua ni. Pea mau fuʻu vāofi ʻaupito heni, ka mo mau kāingalotu ʻi he siasi Tonga, ʻi he mau kāinga heni ʻi he Katolika, ʻi he Tonga ngaahi siasi ko eni Māmonga, mau felōngoaki ʻi he ngaahi kapa kehekehe pē ʻo e ngaahi feohi, pea ngaahi haʻofanga kau hoko ko e fakakoloa Sea, ʻi he anga ʻemau nofo, ka mei he meʻa fonua ni, pea ʻoku ou tui, mahuʻinga ʻaupito ke fai ke felōngoaki, ko ia. Ko e mau ō mai he kimuʻa he valu mamao ʻo afāngia he afā ʻo ʻAisake ʻi Ngeleʻia. Pea tō ko ē ki he afā ʻo ʻAisake ai he Letuʻu pea. Ko e ō mai ko ia ʻikai ha ʻapi, ko e ō mai ko ē ʻoku nofo hili holo pē. Pea feʻunga mo e anga ko ē, mo e anga tofi ko ē ʻa Vaʻepopua ʻi he 82. Pea ō mai ai e siʻi tuʻunga mātuʻa he taimi ko ia. Fakataha mo e fāmili, mo e tangata, mo e siʻi mātuʻa he taimi ko ia. Ō mai ʻo tofi ki kongaʻapi ʻi Vaʻepopua ni hangē ko ē ki he siasi Māmonga. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻemau ō mai ʻo hē nau mai ko ē ki he kau sio ʻa e afā. Neongo naʻe teʻeki ai ke nau tō e afā ia, pea ō mai fānau kimi, ō mai fānau fakingāue pē he lau, pea toki ō mai ki heni. ʻO ō mai ko ia he Letuʻu, ko e ako naʻe ʻikai ke fai ha ako, ko e ako naʻe ō pē ʻo fai e makamaka ki Maʻufanga. ʻA ia ʻoku monūʻia e toʻu tangata ia ko eni. Ko ia leva ʻoku sai foki ʻo ako fakaʻaiʻai e toʻu ako ko ē, ko e toʻu tupu. Ko e lue ko ē ki Maʻufanga mo lue mai ʻaho ki he ʻaho, ko e tau tānaki ʻi he 80. ʻOku hangē ia ke lue ki fale koloa. ʻOku anga e sino ia mo e moʻui he lue. ʻO pehē atu, pehē mai he ʻaho ki he ʻaho, ʻo ko e makamaka e ako. Toe foki ko ē ki ako ko Kuani mahalo ia au ki he, pe ko e konga kimui e 84, konga kimui e 85, foʻi vahaʻa taimi ko ia. Pea ʻoku ou fiefia heni ʻa e fefine ko eni ʻa e Fale Alea talitali lelei ʻo e efiafi ni ʻa Teisi. Ko e kau ia he kau fefine faiako ʻo e kiʻi ʻapiako ko eni ʻo Vaʻepopua ʻi he taimi ko ia. Ka ko e tuʻu kāinga ko, naʻa ku talanoa ki pē ko e foʻi fale ko eni, ko e ʻapi lautohi eni naʻe tuʻu heni. Ka ko e tuʻu atu ko eni ko e kalasi ono eni naʻe tuʻu atu heni. ʻOku holo e kiʻi fale. Ka ʻoku hoko ko e fakakoloa ʻa e tupuʻanga pea mo e anga e nofo. Ko e nofo, tahi mei hē, vai mei hē. Pea ko e anga ʻa e nofo ʻa e kāinga he taimi ko ia. ʻOku ou sio atu pē ʻoku ou ʻilo siʻi kāinga, ʻa e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, he ʻikai ke fakalauhimoa ʻa e anga ʻetau nofo. Ko e taʻu ʻe 31 pe 32 ʻe mavahe pea mei heni ki Nuʻusila. ʻIo. Ko e kiʻi ako ko ē he, ʻa ia ʻoku hiki ki ai. Ko e ngataʻanga e kiʻi ako ko eni. He. ʻO, ko e, ʻio. Ko e kiʻi ako ko eni heni. Ko e tāpuni ko e kiʻi ako eni ko e mau kalasi ono fakaʻosi heni. Pea ʻosi e kiʻi ako, pea mau ʻalu ʻo kamata e kiʻi ako hē. Ko e 85 ai. Pea ko e 85, ko e tāpuni ʻosi e ako hē. Pea kamataʻanga e kiʻi ako, kiʻi ako foʻou, pea hū mei ai ki ʻAtele. ʻA ia ko e mau kau tau hū ia ko ē ki ʻAtele hē. Mahalo ko au pē naʻa mau ʻi ʻAtele, ko e ʻilo ke mau kau hū pē naʻe ʻi ʻAtele. ʻA ia. ʻI muʻa ia, ʻoku ʻi ai e toʻu ia ʻo Viane, ʻoku ʻi ai e faʻē ʻa Sisika, ko e tokoni lahi ʻaupito ʻaupito faʻē Viane, pea pehē kia Salesi, Salesi Fonua, ko e tamasiʻi mo ia ʻa Teisi. Ko e toʻu ia ʻe 84. Ka ʻoku ou talanoa fiefia pē au ki he kāinga. He naʻe hoko ki maama naʻe tutu he kolo ko eni. Ke hoko ko e maama naʻe huluhulu ʻa e fononga ko ē naʻe fai. Ka mau, hangē ko e talanoa, pea au ia mei ai ʻo mau ō ki Nuʻusila, ko e kimui ʻa e 89 ki he 90. ʻO hoko atu e kiʻi ako he kolisi ko Mercury College, ʻa ia naʻa ku form 4 ki ʻAtele, naʻa ku form 4, ʻosi form 5, ʻa e form 4 ʻi ʻAtele ʻo form 5 ki Mercury College ʻi Nuʻusila. ʻOsi Nuʻusila ki ai, mo form 6, mo form 7 ia, ʻo hū ki he ʻUnivēsiti ko ʻAokalani. Ko e meʻa pē naʻa ku manako ki ai ʻia koe, ko e lēsoni pē ko eni. ʻA e meʻa ko e lēsoni ko e ʻekonōmika, ka mo e lēsoni accounting. Ko e meʻa ko ē ka te talanoa, ka te fai ʻaki pē ha lēsoni, ē. Ka pē, mahalo ko e talēniti pē ia. Ko e meʻa pē naʻe maʻu ai ko eni, ko e maama naʻe fai ai, ia ko naʻe fai ai, ko e talēniti pē naʻe fai ai heni. Pea aʻu ai pē ki ai ki muli, ʻo maʻu ai ko e fakaʻilonga ko e BA he ʻekonōmika, BCom he accounting and finance, pea ʻikai ke ʻosi ʻoku manako he vala ko eni ʻo e pisinisi. Pea u hū mai au ki he konga ki muli, ʻa e 90 tupu ai, ʻo 98, 99 ki he 2000. Foki atu ki heni, haʻu fai ki kātoanga ki fakaafe. ʻOku siʻi heni pē siʻi kāinga ʻo tupu. ʻO foki atu ko ia. Ko e talēniti. Pea ko e anga ko ē, ʻa e meʻa ʻoku ou tui ki ai kāinga. Naʻe ʻikai ke u saiʻia ʻi he meʻa ko ē ko e moʻui fakafalala. Naʻa ku fakaʻamu pē au ke u lava pē au ʻo moʻui pē ʻiate au pē. Ko e taʻu eni ʻe 20 tupu, mahalo ko e taʻu eni ʻe 25. ʻOku teʻeki ai pē ke u fakakaukau au ke u toe manatu ʻa e hala ko ē ki he meʻa ko ē ko e ngāue paʻanga. He naʻa ku, mahalo ko e moʻoni pē ko e nofo masiva. He anga ko ē ʻemau nofo mo ʻemau fineʻeiki, pea mau toko fā tangata kae toko taha fefine. Pea ko e ʻalunga ko ē naʻa mau fononga ai, naʻe faingataʻa naʻa mau fononga holo ai, ʻoku ou tui, ʻoku ne hanga ʻo train au ke lava ke te survive pē ʻiate koe pē. ʻAki ʻete falala ki he ʻEiki. ʻA ia ko e foʻi meʻa mahuʻinga pē ia kāinga he fononga mai. ʻUluaki, ko e lotu. Ko e ua, ko e tokanga ki he ʻEiki. Pea neongo pe ʻoku fēfē, ka naʻe hoko e kiʻi maama naʻe tupu ʻi heni ke huluhulu e hala fononga, pea hoko e fakakoloa ʻi he moʻui. Taʻu ʻe 31 ki he 32 ʻi Nuʻusila. Kāinga, te pē ngalo ko loi koe. Ko e anga ʻetau nofo, mo e anga e fononga. ʻOku nofo koe ʻo sio mai ki he anga ʻetau nofo. Ka ko e tuʻunga fakapolitikale mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko he fononga ni. ʻOku kole ai e moʻui ko eni. Ko e tangi fāmili, ko au, te u foki au ki Tonga. Mālō pē kuo ʻi ai e foʻi pateta ʻoku maʻu ʻe he fāmili. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻi ai ha ʻaonga maʻa. Ko e sea ka mai ʻa e kāinga. Ko e fili ko eni ko Nōvema. Ko e talaloto atu. Pe te u hū pe ʻikai. Ko e tala atu e foʻi meʻa moʻoni ko ē. ʻOku ou ʻi hoku konisēnisi ko e tangata tauʻatāina. Ko e ʻuhinga ko ē ʻeku fakalea ko e tangata tauʻatāina. He naʻa ku haʻu tonu ki Vaʻepopua ni, pea mo Tonga ni. ʻO lima e hoku uma ki he kāinga, ko au ē, ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻaonga maʻa e fonua. Kāinga Vaʻepopua, kapau he ʻikai te mou fili moutolu au. Ko e talaloto atu, ko e ʻaho 18 ʻo Nōvema, hoko ia ko e ʻaho fakakoloa kiate au. Ke ʻoua naʻa faifai ange ke u tokoto, he taʻu 60, 70, ha feituʻu te u ʻi ai, pea u toe fakatomala. Ka tau ʻalu pē ʻa muʻa. ʻO tau. Naʻa ku ʻi heni Sea he 2014. Ko e tala ʻoku ou tala moʻoni. Naʻa ku ʻi heni he 2014, ʻo fai langa ʻemau kiʻi ngāue ʻi kolo ē. Ko e taʻu ia naʻe fili Fale Alea, lele ʻa e election ʻa Nuʻusila. ʻO vale ko e tatangi telefoni. Ko e tatangi mo telefoni ko e tā mai ia pea mei he paati ʻi Nuʻusila ko e National Party. ʻOku nau fili au ke u hoko ko e fakafofonga ʻa e National Party maʻa e vāhenga Melipuli. Ko e talanoa ko eni ʻi he teʻeki ʻangolo ʻi he fuʻu taimi ko ia. Pea ko e lea ko ē naʻe fai mai ko ʻangolo kiate au, ka meʻa pea u foki ke u ʻalu ke fili ʻa Nuʻusila. takitaha ni. Ko au, ʻoku ou fakaʻamu ke u lava fakamuʻomuʻa ki he ʻaho ʻi Maʻananga. Ka te mou sio mai ki he kiʻi fakaʻilonga ko eni ʻoku anga ʻo ui e kiʻi kaveinga lelei maʻa. Lelei fakapolitikale, fakaʻekonōmika, fakasōsiale. Ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻoku tau fai, hū taha pē, ko e lelei maʻa. Naʻe fatu e foʻi fakakaukau mei he meʻa ko eni ua. Ko Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki, ko ʻene lea naʻe fai ki he kau minisitā mo e fakaʻalu ʻa e Fale Alea ʻo e taʻu ko ia. Naʻa ne fai lea ko eni ki he houʻeiki nōpele mo e kau fakafofonga. Mole ke mamaʻo haʻaku feinga ke kumi haʻaku lelei fakafoʻituitui ʻo hoku fāmili. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou fai, ko e fai kotoa pē, koeʻuhi ko ha lelei maʻa. Ua ki ai, ko Kuini Sālote Tupou Tolu, ko ʻene faleʻi fakafaʻē kia Tungi, Pilinisi Tungi, pea mo e Tuʻi Pelehake. Ko e lea ʻa Tupou Tolu ki he ongo pongo, ko hono ongo ʻaho. Ka mo lelei mo homo ongo mali, mo homo ongo fāmili, ʻe lelei ʻa Tonga. Ka mo nofo lelei he anga homo nofo, he anga homo tauhi homo kāinga, homo fāmili, mo homo hoa, ʻe lelei ʻa e fonua. Pea u fatu ai e kiʻi kaveinga ko eni, mole ke mamaʻo. Ko e tala atu kāinga ʻo Palikū. Ke ʻai ke haʻu lelei fakafoʻituitui mo e lelei. Ko ʻetau fili ko ē ʻo Nōvema, ʻoku ou tala atu. Tauʻatāina ʻo fili. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai ʻi ho laumālie he maama ʻa e ʻEiki. Fili ko ia. He ʻikai tuku ʻetau fepōpoaki ʻatautolu. He ʻikai tuku ʻetau fengāueʻaki. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ki hotau kāinga. Ko e foʻi fili ke ʻalu ē. He ʻikai pē ke u toe ʻamanaki moutolu ke pehē ke ʻosi e foʻi taʻu ʻe fā mei heni kau toe takatakai mai ʻo ha toe fili. Ko e fili pē ʻaku ē. Kuo fai kiate kimoutolu kāinga, ka ko e fakaʻamu. Kuo ʻi ai ʻa e fuʻu maama kuo ʻomi kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo langa e fonua. Pea ko e langa e fonua ko eni, he ʻikai langa ia ʻaki ha sisitemi, pe ko ha structure ʻoku ngāvaivai. Ka langa ha fonua, ka langa ha fāmili, ka langa ha puleʻanga, pe ko ha siasi. Fiemaʻu e structure ia, ko ia, ko e foʻi sisitemi ko ia, pe ko hono foundation ni ke fefeka ʻaupito mo maʻu. Ko e vīsone ia ʻoku mau taukaveʻi. Te mou fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hoko ʻi hotau fonua ni. ʻA e kaʻuta ʻi he feituʻu kehekehe ʻo ʻetau fononga. Koeʻuhi ko e system, ko e structure ko ē ʻoku ne hanga ʻo faʻu ʻo ne pukepuke kitautolu, ʻoku ngāvaivai. ʻOku ʻikai ko e foundation totonu ia mo taau, ko e system feʻunga mo taau ke tau fononga ai. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai ai e fakaʻamu kāinga, ke tau hanga ʻo fatufatu ha faʻahinga fakakaukau, ke tau hanga ʻo fai ha faʻahinga fokotuʻutuʻu, he ka ka tonu e meʻa ko ia, ʻe tafe mai e ngaahi lelei fakalūkufua ko ia ki he ngaahi tapa kotoa ʻo e fonua. ʻOku ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi, tau holi ke tau hanga ʻo tēkolo e fanga kiʻi fiemaʻu fakaʻekonōmika. Tau tēkolo e ngaahi fanga kiʻi fiemaʻu fakapēsinolo. Ka ʻoku ou tala atu, taimi nounou pē ʻe toe foki ʻo palopalema. Koeʻuhi he ʻikai ke tau hanga ʻo solova ʻa e tefitoʻi palopalema ʻoku totonu ke tau hanga, ke tau tokanga ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku fai ai e tokanga ʻa e Sea kae ʻumaʻā e Poate pea mo e kau fakafofonga mo eni ʻoku mau poletaki ki ai. Ke tau hanga ʻo faʻu ha faʻahinga puleʻanga ʻoku tau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fakapotopoto, mo e meʻa ʻoku ui ko e fakamaʻemaʻe. Te mou tokangaʻi pē ʻa e taimi ko eni, ko e taimi faingataʻa eni. Tau ʻomi he tō folofola. Tonga, mou fili fakapotopoto. He ko e puleʻanga ʻo e ʻaho ni, ko moutolu naʻa mou hanga ʻo fili. Ko e tuʻunga ko eni fakamāmani lahi pea ʻoku ʻi ai Tonga ni. Kāinga, ko e meʻa ko e fakapotopoto, ko e foʻi meʻa mahuʻinga ia ʻo e fono. Ka mou fakatokangaʻi ʻa e meʻa ʻoku hoko ki hotau ivi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau lolo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau maʻunga koloa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau koula, pe siliva. ʻOku ʻomi ʻe Tonga ko hotau feʻunga pē. ʻOmi e lotu, pea ʻomi pē mo e resources ʻoku tau maʻu he taimi ni, ke tau hanga ʻo ngāue fakapotopoto ʻaki. ʻE moʻui pē Tonga ia. ʻA e tau moʻui fakapotopoto ʻi he anga ʻetau fono. ʻIkai ke ngata ai, ko e liliu ʻo e 2010. Naʻe ʻomi ʻa e ngaahi faingamālie kiate kitautolu kakai ke tau hanga ʻo fakalele ʻa e fonua. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi kupu lao ai, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi kupu ai. ʻOku ʻomi kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakalele ʻa e fonua. ʻA e executive power ia kuo ʻosi ʻomi ia kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakalele ʻa e fonua. Ko e tōnounou, tōnounou fakafoʻituitui ʻi he anga ʻo ʻetau fononga. Ko e meʻa ʻoku mau fokotuʻu atu ai, ke ʻoua naʻa ngata pē ʻetau hanga ʻo siofi ʻa e ngaahi tapa kehekehe ʻo e fononga, ka tau siofi ʻa e system ʻo e structure ko ē ke ne hanga ʻo fatu mei ai e ngaahi meʻa ke tonu mo taau mei heʻetau fononga ʻoku tau fai. Sai, kapau te u lave atu ki he tafaʻaki ko eni ʻo e fakalakalaka ʻo e fakaʻekonōmika. ʻOku fuʻu fiemaʻu ʻaupito kāinga ʻa e meʻa ko eni. Tau hanga ʻo fakaʻaiʻai ʻa e meʻa ʻoku ui ʻa e export. Tau fakaʻaiʻai e uta ki tuʻapuleʻanga ʻo tau ē. Tau ʻi ngoue. Ko e toutai, ko e pā tangata mei he, tau mea fili ko e toutai. Tau hanga ʻo fakaivia ʻetau toutai. ʻOmi ha kupelo, ʻoku ʻikai fiemaʻu he kāinga. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ʻomai naunau ke fakaivia kinautolu, ke nau ngāue ko ē ʻoku fai. Tau hanga ʻo fakaʻaiʻai siʻi kāinga ko ē ke ʻomai ʻa e vaka, ʻomai e kupenga, ʻomai e naunau, ka lau nautolu fai ʻenau moʻui ʻanautolu pē. Ko e meʻa ko ē naʻa nau fai. Ko ʻenau hanga ʻo export, ko ʻenau hanga ʻo negotiate mo e ngaahi māketi puleʻanga. ʻA e siʻi ivi ʻo ʻetau kakai. ʻA ia ko e toutai, ko e ngoue, ko e meʻa tatau. ʻOku ʻi ai foki e taimi ni ʻoku fakatokangaʻi, ʻoku hangē kau ʻi faʻa filifilimānako. Ko e ngoue ʻoku ʻave mei Haʻamoa mo e ngaahi feituʻu pehē. ʻOku toki ʻave pē ʻo fufulu mo e meʻa ʻi Nuʻusila. Ko e niu, ko e ʻave pē ʻo hoka ai. Ka ʻoku nofo ʻo fifili ko e hā ʻoku pehē ai pē ʻa Tonga ni ia. ʻOku kau ke fufulu ʻa hine, hina. ʻOku nofo ʻo fifili ke kuo anga fēfē ʻa e anga ko ē ʻetau negotiate pea mo e ngaahi māketi ʻo e tuʻapuleʻanga, fekauʻaki mo ʻetau export ko ē ʻa e fua e fonua. ʻOku ou tui lahi ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakaʻaiʻai ʻetau fakaʻaku ke mālohi ʻaupito ʻaupito ʻetau negotiate pea mo ʻetau ngaahi partners ko ē ki tuʻapuleʻanga. ʻI he taimi ʻoku tau tau atu ai he tēpile ʻo e alea ki he ngaahi meʻa fakaʻekonōmika ʻo e fonua. Ko e ʻuhinga foki e taimi ni, ʻoku ou sio ʻoku faʻa ō ange ki muli ʻa e kau ō ange ia, ko e ō ange mei heni, ko e ō ange ki Nuʻusila ko fē. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau he pālangi. ʻOku siʻi nofo atu ʻetau kāinga ko ē ʻoku ō ange ʻo pehē ko e sai pē. Ka ʻoku totonu ia ke fakafekiʻi. Ko e meʻa tuʻu ko eni ʻoku totonu ia ke tau, ʻoku tau ʻi he tuʻunga totonu ka mo e ngaahi maama mo e ngaahi, ʻoku totonu ke tau hiki, ke tau ʻi he lēkola. ʻOku tau ʻi he negotiate, ʻoku tau negotiate mo e ngaahi fonua muli ʻi he meʻa ʻoku ou tui ki he lelei fakalūkufua. Ko Nuʻusila, he vaka ʻoku sio ko ē ki ai. Ko e vaivai pē ʻa kimoutolu kāinga he meʻa he, ʻi hono ngoue pea mo e meʻa. Ka ʻoku fiemaʻu foki ʻe Nuʻusila ke mahino ʻoku pau, ka ʻoku ʻi ai e ngoue pea mahino ʻoku konteina ʻe fiha he māhina. Ko e toutai, ko e hā hono vaʻa. Ka ko e fakataulave ʻa e kāinga he tafaʻaki ko ia, he ʻoku ou tui mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku kiʻi faʻa tōnounou ai ʻoku alea he ngaahi meʻa fakamāketi pē ʻi he anga. ʻO ngaahi fekau mo tau ivi ko ē ki hotau kāinga. He ko ʻetau maʻu moʻui ia, ko e toutai, pea mo e ngoue, ko e handicrafts, ko e ngaahi meʻa pehē. Sai, te u talanoa leva ko e taha fekauʻaki pea mo e job offer. Ka ka pē Sea ko e kiʻi faingamālie eni, ka ke kiʻi lavelave atu ai pē. Ko e job offer, ko e system ia ʻa Nuʻusila. ʻOku ʻi ai ʻe Nuʻusila ʻo mai mahalo ia ko e toko 300, ko e toko 300. ʻOsi ia ka talamai leva ia. Mou ʻalu ʻo feinga he mo job offer. He ʻosi ko e lulu. Ka pē ʻosi ko e lulu ʻo e taʻu ia ko ia, mo ko e lava he toko 50 ia ʻo ʻalu. Pea taʻeʻaonga ʻi siʻi faingamālie, faingamālie. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa. Ka mau ka tō ʻi Fale Alea, ʻe kau ai ia ke negotiate pea mo Nuʻusila. ʻE ʻikai lava ia ʻi he takatakai tuʻa. Ka ʻe lava ia ʻi loto. Alea ka ko e tangata Nuʻusila, ʻo ia pē ʻi Tonga ʻi he lulu, monūʻia. Tuku pē ai job offer, ʻa e faingamālie ke nau ō atu ki Nuʻusila ʻo maʻu ʻenau moʻui. Ko e ʻuhinga talanoa, ko Haʻamoa. ʻOku ʻi ai e tali pē ia ʻa Haʻamoa pea mo Nuʻusila, ko e toko 1500 ko e toko fiha ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai job offer, ʻoku ʻotomētiki pē hoʻo lulu pē ʻo pau, pea ke ʻotomētiki pē hoʻo nofo ʻo aʻu ki Nuʻusila. Ko e hā ʻoku lava ʻe Haʻamoa ʻo negotiate pea mo Nuʻusila ka ke lava ʻe tautolu Tonga ʻo fai e alea ko ia. Ka talamai ko e vaka ko ē 1918, naʻe ko e vaka mate, naʻe ʻauha ai e peseti 80 pe 70 e kāinga Haʻamoa. Ka ko e ʻuhinga ko e kai, ko e vaka tatau pē naʻe ʻauha ai hotau kāinga ʻi Tonga. Ko e kiʻi tā silisili atu ia kāinga. He ʻoku ʻi ai siʻotau kāinga heni, heʻetau kiʻi fānau heni, naʻe faingamālie, mau tokoni mai mei tuʻa puleʻanga pē ki he fakafakalava Sione, ʻo mau tokoni siʻi kāinga mei tuʻa puleʻanga, ʻe ʻomai job offer siʻotau kāinga heni maʻu ʻenau faingamālie. Ka ko e ʻuhinga kiʻi talanoa pehē atu, ko e ʻuhinga ke lava ke tau sio, ke fai ha faingamālie, ʻe lava ke tau tokoni, ʻo ʻikai ke tokoni pē ʻa e vāhenga ko eni. Ko e tokoni fakalūkufua ʻa Tonga ni ʻi he anga ko ē ʻetau fononga. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku sio ki ai ʻi heʻene tuʻu, tau hanga ʻo fakaʻaiʻai ʻa e ngaahi foreign investors, ʻa e ngaahi kamupani lalahi Nuʻusila ʻi tuʻa puleʻanga. Ke nau mai invest. Te mou fakatokangaʻi, kapau te tau tala ki he puleʻanga, mou langa ha ngaahi ngāueʻanga ke fakangāueʻi ʻetau toʻutupu, pea mo hotau kakai. ʻOku ʻikai lava ia. Kapau te mou ʻeke ki he puleʻanga ko eni pe ko e hā e ngaahi ngāue ʻoku nau fokotuʻu pe langa ke fakangāueʻi e kakai. ʻIkai ngāue ia. Mention mai pē ha foʻi ngāueʻanga ʻe taha naʻa nau hanga ʻo langa. Ke employ ai. Ko e employ ai hotau toʻutupu. He naʻa te tau kiʻi fakakaukau tautolu ko e hā e ngāueʻanga naʻa nau langa e puleʻanga. Ko e meʻa ʻoku pehē ai tau hanga ʻo liliu e foʻi meʻa. Tau hanga ʻo liliu, fakaʻaiʻai e ngaahi kamupani ʻi tuʻa puleʻanga ke nau mai ʻo invest heni. Te u ʻoatu e fakatātā ko ē ko e talanoa. Ko e fuʻu hōtele ko ia naʻe popo. Naʻe fiu hono feingaʻi. Pea ʻoatu e puleʻanga ʻo Tuʻivakanō ʻo alea, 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 pea ʻikai lava, pea ʻalu e kaumeʻa ia. Hū mai ʻa e puleʻanga Chris Pōhiva. ʻO toe ui, mou mai ke tēpile ka tau toe talanoa fakalelei. Extend e lease, negotiate e ngaahi terms. Ko e talanoa ia ʻoku ne langa fai ʻetau kolonitini, ko e kolonitini ai pē. Ko e ʻuhinga ʻoku talanoa, ʻoku fakangāueʻi ai e kakai ʻo e fonua. ʻOku nau totongi tukuhau, super, PAYE, income tax. ʻA ia ʻoku tau hanga ʻo liliu e foʻi meʻa ke tau create e jobs, ke tau hanga ʻo fakaʻaiʻai mei tuʻa puleʻanga. Ke nau mai ʻo invest heni, ka tau hanga ʻo fakaivia ki ai. ʻA ia Sea ko e kiʻi lave pē ki he taha fakaʻaʻau, ʻa ia ʻoku kiʻi ngaahi lōloa, ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke tau sio ki ai. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou kiʻi fie lave ki ai, ʻoku ou kiʻi fie lave fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau nō. ʻIlonga ha fonua ʻoku moʻulaloa ki ha fonua ʻe taha, ko e fekau ʻa e fonua fakaʻofa. Kāinga, ʻoku ou tala atu ko eni fekau mo e nō ko eni ʻi Siaina. ʻA eni, mahalo ʻe 150 miliona. Ko Ko e solusi ko ē ʻa e puleʻanga ko ē, ko e defer. Toloi. ʻA pē, ʻa e puleʻanga ko ē, toloi atu ē, ʻa e puleʻanga ʻo fetakai ai. Kapau te ke ʻomai ko e solusi, tautaha ʻe nō. Tautaha ʻe nō. He ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo fetukuaki. ʻAi. ʻAi nā. Tautaha ʻe nō. ʻE ʻeke mai he tautolu tangata he kahaʻu. Ka te nau moʻua mai ki he toʻutangata ko eni. Ke mou fanongoʻi ʻa e manuva holo mai puleʻanga ivi mālohi fakaʻekonōmika ʻi māmani. ʻE lava ʻe Siaina kaniseli e nō. Ka mou ʻilo e meʻa kaniseli e nō. Fokotuʻu hanau military station ʻi ha feituʻu hē. Ka lava ʻo kaniseli e nō. Kāinga, ko e meʻa ʻoku ou kole atu ai, tau kalusefai. Tuku kehe. Tuku ke moʻua mai he kahaʻu kiate kitautolu. 2021 mo hono toʻutangata. Naʻa nau fai e tuʻutuʻuni ko ia. Mo kalusefai, kae lava ke tau fakakaukau ha meʻa. Ke huʻi atu ʻa e fuʻu kavenga ko ia mei he anga ʻetau fononga. Meʻa ē, ko e pangikē lahi ʻi māmani, ʻi he ngaahi senituli lahi ʻoku maliu atu, ka ʻoku kei lele mai pē ʻa e fāmili ko ia, ko e banking business ia ʻoku lahi ʻi māmani, ʻa ʻoku ui ko e Rothschild family. Pea ko e lea ia ʻa e founder ko ē ʻo e Rothschild family, ko Mayer Rothschild. Naʻa ne pehē ai, "Just give me the nation's money, or just give me the nation's currency, and I don't care who is running it, who is running the government. Give me the nation's money, and I don't care who is running the country." ʻA ia, ko e fakalea ko ē ki ai, ʻi he lea ʻa e tangata ko eni. ʻOmai kiate au ke u hanga ʻo control e paʻanga e fonua. Ka ʻoku ʻikai ke u tokanga ʻoku hau ke fakalele e meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga e talanoa ki ai, kapau te tau moʻulaloa ki Siaina, tau ange pē mo tau kāinga. ʻE hanga ʻe he ivi mafai fakaʻekonōmika ʻo e ngaahi fonua muli kau ai Siaina ʻo takitaki holo kitautolu. ʻIkai ngata pē fakaʻekonōmika, te nau takitaki holo kitautolu ʻi he fakapolitikale. Ko e meʻa ia ʻoku ou pole atu ai kāinga. Tautaha ʻe nō. Tau ʻikai ke pehē ia, tau ʻikai ke pehē ia ko e meʻa lahi ʻo vaha kusini. ʻIkai. ʻOku ʻi ai hono ngaahi founga. Ko ʻetau income tax heni ʻe ʻi ai e portion ia. Ko ʻetau ngaahi partners pē ko e puleʻanga ʻe ʻi ai e portion ia. Ke tau kole ki muli he ngaahi faingamālie kehekehe. He ʻikai ke tautaha he taʻu ʻe ua, ka te tautaha. Pea ʻosi ai kāinga, ʻe tauʻatāina hoʻo fānau, hoʻo fanga mokopuna, pea tau ongo, ʻo tau tauʻatāina. Ko e meʻa ia, naʻe hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo ne ʻai pē ʻa Pilitānia, ʻAmelika, mo e ngaahi fonua muli, ke tau tali pē. ʻOua naʻa faifai ange pea hoko ha taimi ke mole ai ʻa Tonga ni ki he ngaahi fonua muli. Ko ʻeku lave ki ai ʻe kāinga he motu ʻi mahuʻinga ʻaupito. ʻEtau fononga ko ē ʻoku fai. Naʻe ʻi ai e, ʻa e kiʻi talanoa ko eni. Naʻe ʻi ai e fakaʻekeʻeke mei he fakafofonga lao pea mei Nuʻusila. ʻE tapu ange pē mo Nalesoni Tupou. Ka ko e fakaʻekeʻeke ʻa Nalesoni Tupou, pea naʻe lave ʻa Nalesoni pea mo e Mamo Sekita naʻe fakaʻekeʻeke. Pea talanoa ai ʻe Nalesoni Tupou ʻi he fakafofonga lao ko eni ki he hopo naʻe fai ʻe ʻAkilisi. ʻI he taimi ko ia fefakatau ka monotuli ia, pea mei he ngāue fakafaiako. Naʻe tuli e tangataʻeiki ʻi he faiako. Pea naʻe vilo hake ʻa ʻAkilisi ia pea mo e tangata ko Harrison, ko e pālangi. ʻO na hanga ʻo hopoʻi e puleʻanga. ʻI he fakakaukau ʻo e puleʻanga lao mahalo ʻe au ko e common law, ko e hā mau ʻilo ni sione ko e kau ko ia. Ko e hā ia meʻa. Ka ko e ʻuhinga fakatalanoa, ʻo hopoʻi e puleʻanga. Pea moʻua e puleʻanga ʻo totongi fakafoki ai. Totongi loea, ka totongi fakafoki ka ʻi muʻa mo e meʻa. ʻA e foʻi fehālaaki ko ē naʻe fai hono fakamālōlō tangataʻeiki. Sai, ko e ʻuhinga e talanoa kāinga. Naʻe hoko e foʻi hoko ko ia. ʻOku ʻilo ai ʻe he kau ngāue ʻo Tonga ni. Tau ki ai ʻene totonu. He ʻikai ke ʻohovale pē ko e tuku ia ki tuʻa taʻeʻuhinga. Ka ʻoku ʻi ai ʻene totonu ke ne hanga ʻo ʻave ki fale hoko. ʻA e tokotaha ko ia toki ʻo fakatonutonu mei ai. Ko e ʻuhinga ia kāinga ʻeku talanoa ʻo kau moʻua ki he tangataʻeiki. ʻOku moʻua e lolotonga ki he kuohili. He naʻe hoko ʻa e foʻi kalusefai ko ia. Ke ʻā ai ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga mo e kau ngāue he taimi ni ʻo ʻilo ʻenau totonu. ʻI he foʻi meʻa naʻe hoko ko ia. Ko e talanoa pehē kāinga, ʻi he tā fakatātā ke moʻua mai e kahaʻu kiate kitautolu ki he kalusefai ka mo e feilaulau kaukau. Kuo ʻofa kiate kimoutolu kāinga, ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa kehe ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai, ka ʻoku ou tui ʻe ʻi ai e toki taimi ʻe toki hoko atu ki ai, ka ko e kiʻi tā siʻisiʻi atu pē ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou tui, ʻe fakaʻamu, ʻe kāinga ʻo Vaipukua, kapau ʻe tokatapā mo meʻa mai. Ko e kamata ʻemau ʻilo ʻemau kemipeini, Sea. Ko ʻemau ʻi Vaipukua ni heni, ko e Tūsite pē mau hoko ki kau. Tuʻapulelulu mau ʻi Maʻufanga. Uike ko ē mau ʻatunga pē. Ko ʻemau nāfu pē ʻa Tongatapu 4, ke aʻu ki he Tuʻulele ʻaupito ʻaupito. Ko e sio ko e ʻofa lea, ʻofa atu kāinga Tongatapu 4, ko e fiefiaʻanga hoʻomou meʻa mai he kuo fakamolemole atu. Naʻa ngali ko fē matamuʻa ʻi lave ko eni ka ʻoku māfana ʻaupito ʻaupito ko e faingamālie ʻoku ʻomi, ʻi nasi ai, ʻi he efiafi, pea ʻoku hoko ko e fakakoloa. ʻOku ou ʻi heni mo e foha. Ko e fiefiaʻanga ʻo e sea pea mo e poate, ʻoku ʻi heni tonu ʻa e fakafofonga ʻuluaki, fakafofonga ʻo Tongatapu ʻuluaki. Siaosi Pōhiva. Ko e sio ko ē kia Siaosi, ko e sio pē ia kia ʻAkilisi. Ka ʻoku hoko ʻa e tangata ko eni ko e fakakoloa ki heʻemau fononga. Ko ʻeku Clone TV kau ʻatā mai. Ko e fanongo ko ē ʻoku hū ki tuʻa Siaosi. Ka ko e meʻa kau sea naʻe fakakoloa. He naʻe pehē kapau naʻe ʻikai, ko e pehē ko e kiʻi takatakai tokotaha holo pē sea. Ka naʻe hoko e foʻi maama naʻe hūngia ʻa Tongatapu ʻuluaki. He lava ke mau tulitulifua ki ai e toenga kau kanititeiti ka mo e kōmiti. ʻE fakahoko atu e kiʻi foʻi ʻaitemi ko e mālōlō ʻa e fono. Fakaʻeiki ʻaki ʻetau fononga he pō ko eni. ʻE Sea kae ʻumaʻā e poate, kae ʻumaʻā e kau kanititeiti, ko e talanoa ko eni, ko e pule lahi eni, ko e kapau te mou lele mai pē, ko e kamataʻanga. Ko e ʻuluaki faʻakai pē ko ia ʻoku ʻi ai e fakafofonga ʻuluaki. Ko e pule lahi eni e faʻakai, Sesio. Ko e fakafofonga mai e kau kolisi tutuku ʻAtele, koeʻuhi ko e lelei pē ʻa tautolu, kau kolisi tutuku ʻAtele. Ko e fakafofonga mai e kau kolisi, ke fakahā pē ʻa e kau kolisi tutuku ʻAtele, ʻi he fakafofonga kanititeiti, tautolu fai. Wei, wei, wei. ʻi he ngaahi tokoni kehekehe kuo mou fai mai ki he Nuʻusila. Pea fakamālō heni, toe ʻoatu pē mei ope, ʻia Siale Niale, ʻi ʻAmelika, pea ngaahi poupou pea mo e ngaahi tokoni kuo nau fai mai mei Mulina. Pea ʻoku ou fakamālō atu ai pē heni kiate kimoutolu pē mei ope, ʻi Siamane kia ʻOfa, ʻi he ngaahi tokoni pea mo e ngaahi poupou kuo mou fai mai mei Mulina ki hotau kanititeiti. Sea kae ʻumaʻā e poate kae ʻumaʻā e kau kanititeiti, ʻoku ʻi ai e kiʻi tuʻuaki ʻoku fai he letiō, ko e ulausaki ʻatautolu. Mai kokua, ko e lelei eni ʻatautolu. Ko e lelei eni ʻatautolu. ʻE fai mai ai ke ʻoange ko ia ʻi he fakalōloa, ke ʻoange ke fakafofonga fakaloʻoaki, Tongatapu ʻuluaki, Siaosi ʻOmailahi Pōhiva. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu. Ka ko e kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae fakakakato e fatongia kuo toloaki au ʻe he poate kae ʻumaʻā e kōmiti ʻa e Poate Kakai Vāhenga Tongatapu 4. Naʻa ku, ne fai mai pē ko e polokalama ko eni ʻa e poate, ko e polokalama fakamaama ʻa e ngaahi makatuʻunga naʻa ku mavahe ai pea mei he toenga ʻo e kau fakafofonga ʻo e kakai. Pea naʻa ku ʻosi lea ai ʻi he pō ni ko e lava mai ʻa e poate, pea ʻoku toe ʻomai pē kia au ʻa e fatongia lea. Pea ʻoku ou tui ko e lea ko eni ko e lea poupou ki heʻetau kanititeiti ko eni ʻa e poate ʻa e kakai, ko ʻIlaiasi Leleiofi. ʻOku ou meimei ke u lea pē he ngaahi polokalama ʻaʻahi kotoa pē, he ngaahi vāhenga. Pea ʻoku ou lele mai pō ni mo tangutangutu ʻo fakakaukau pe ko e hā ha lea te u lea ai makehe ange ʻi he pō ni. ʻOku ou afe mai ko ē he paaka, ʻo fakafoki ʻeku manatu ki he 80. Pea ʻoku ou tui ko e tepuli he Tonga kotoa, mo kimoutolu heni, ko e feituʻu eni ʻe tānaki e kinohaʻa ʻo e fonua. Pea naʻe hanga he ʻinisi ko ia ʻo tuku hifo ʻa e ngeia, mo tuku hifo mo e mahuʻinga ʻo e kakai ʻo e vāhenga ko ē. Pea maʻu ai e fakakaukau ke fai ha lea, koeʻuhi ko hotau tuʻunga ko ia. Ko e taʻu naʻa ku toe hū ki he Fale Alea he fili he 2019. Pea ko e foʻi temi ʻe ua, foʻi taʻu ʻe ua naʻe toe ʻi he temi ko ia. Pea ko e ongo taʻu ko ia, ʻoku ou tui kau he ongo taʻu longoaʻa lahi taha e Fale Alea ʻo e fonua ni, mo e kakai ʻo e fonua ni. Pea ko e anga e tui ʻa e kakai, ʻuhinga ia e longoaʻa, ʻoku lahi e taʻefaitotonu he fonua ni. Pea naʻe poupou ki ai e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio, ko e toki taʻu eni ʻoku kehe. Ko e ngaahi taʻu faka-Fale Alea mai kimuʻa, ko e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio naʻe fai pē, naʻe fai he huufi, pea kehe pē ʻene tō folofola he tāpuni. Ko e taʻu ni, naʻe tō folofola huufi pea ne toe fiemaʻu mai ke ʻoange ha tali ʻi he hili ʻa e ngāue ko ē ʻo e taʻu fakapaʻanga ko eni. ʻOku ou pehē ʻoku kiʻi makehe, pea ko e makatuʻunga mo e ʻuhinga ʻi he tui ʻa e motuʻa ni, naʻe makehe ai ʻa e fiemaʻu vivili, ʻa e fiemaʻu ʻa ʻEne ʻAfio. Koeʻuhi pē ʻi he tui ʻa e motuʻa ni, lahi e taʻefaitotonu. Tau faʻa manatu ki he kuonga naʻe ui ko e lulu tava. Tau pehē kuo fuoloa ʻene ʻosi he 80. ʻOku toe kehe ange lulu tava ia ʻoku hoko he taimi ni. Pea naʻe kiʻi ngutuhua pē lulu tava ia ko ē, he naʻe ʻikai ke fakamafola mai Fale Alea ke ʻilo he kakai ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he fonua. Ko e lulutava ko eni, ʻoku fai pē hotau mata he ka tau siosio atu pē. Kapau naʻe tonu e fakahoko fatongia ʻa e puleʻanga mo e Fale Alea ʻi he taʻu ni. Ko e tō folofola tāpuni ʻo e taʻu ni, ʻe pehē mai ʻe he ʻAfio, ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kau minisitā, Palēmia mo e kau minisitā, kae ʻumaʻā e Fale Alea ʻi he tanu hala kuo mou fai. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he langa fale naʻa mou fai. ʻOku ou fakamālōʻia kimoutolu ʻi he ngaahi lotu ʻaukai. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi lea pehē ʻe taha ʻEne ʻAfio. Ko e tō folofola ko eni naʻe kuku lea naʻe pehē, ʻOku ʻikai fakapotopoto hono ngāueʻaki e paʻanga ʻa e fonua. Tuku muʻa ke u hanga pē ʻo vahevahe atu ha ngaahi taʻefakapotopoto ʻoku uesia ai hoʻo totonu. Uesia ai hoʻo totonu ai. Mei heʻene ʻAfio aʻu kiate kitautolu kakai ʻo e fonua. ʻUluaki, ko e tanu hala taʻefakapotopoto. ʻOku ou tui ko e ke tau toe fakatalanoa ki ai. ʻA e ʻikai ke vahevahe taau ʻa e tanu hala ko ē ʻo e fonua ni. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ke fai pau ʻa e tanu hala ko ē, kau eni he tanu hala fakamole. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻosi pē hono tanu ngaahi hala ʻi hahake, toe ʻuha mai maumau, toe tanu foʻou. ʻOku lahi ange fakamole, ko e ʻikai ke fai pau ki he tuʻunga totonu fiemaʻu ke fakatanu hala fakamāmani lahi. Pea kuo ʻosi mahino pē hono taumuʻa ʻana ia, ko e hangē pē ha kiʻi valivali pē ke hā lelei ki he kakai ʻoku ʻi ai e teu fili. Ko e tanu hala taʻefakapotopoto ia. Tuku kehe ange ʻa e founga ko ē naʻe ngāueʻaki ki hono kumi mai e kautaha ke nau hanga ʻo fai e ngāue tanu hala ko eni. ʻOku ʻikai ke tau fakatokangaʻi, ka ko e founga fakapoto eni ʻe taha kaihaʻa paʻanga. Naʻe ʻave e silini ʻo fakahū ki he pangikē fakalakalaka, pea fakaʻatā e kautaha ke nau takai mai nautolu ai ʻo nō e silini ko ia. Pea maluʻi ʻe kitautolu kakai e fonua. Ko e ngaahi fakapoto ia ʻo e taʻefaitotonu ʻoku hoko. Ko hono ua, talu e kamata e puleʻanga ko eni mo e meʻa ko e ʻaʻahi lotu ʻaukai. Ko e fakamuimuitaha e lotu ʻaukai naʻe toki hoko, naʻe fakahoko ki Vavaʻu. Pea ko e ʻaʻahi ko ē fakamuimui, naʻe laka hake he toko 10 tupu ʻi he ngaahi potungāue e puleʻanga naʻe folau ai. Fakafuofua toko 100 tupu naʻe folau. Ko e fakamole ko ia ʻoku lau kilu. Hili e lotu ʻaukai naʻe fai Vavaʻu, lele paaki e ngaahi potungāue he fanga kiʻi pā kotoa pē, fanga falekai kotoa pē. Pea ko ʻenau meʻa naʻe fai ko e takatakai atu pē ki he kiʻi meʻa ko ē, ʻeveʻeva atu ki he kiʻi meʻa ko ē. Ko e hū kava, hū kava mei he ngaahi. ʻOsi ko e lipooti eni ʻoku maʻu. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai e fakamoʻoni ki ai. Ko e anga ia hono veuki ʻetau paʻanga he puleʻanga ko eni. Ko e taʻefaitotonu ia ʻoku uesia ai kitautolu. ʻIkai ke ngata ai, ʻosi fakaʻatā he Kapineti ko eni ke vahe mo e hoa e kau minisitā ʻoku nau folau ko ē mo nautolu ko ē he ngaahi ʻaʻahi ko ē. Meʻapango, ko e ʻai ke fufuuʻi mai ʻa e pauʻu ʻi he lotu. Tufa paʻanga. Ko e lao ʻa e fonua ni, Appropriation Act, ko e patiseti, pea mo e Public Finance Management Act, ko hono tauhi ko ē paʻanga ʻa e fonua. ʻOku ʻi ai e tuʻutuʻuni ʻoku pehē, ʻe vaheʻi pē paʻanga ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe paasi ʻi he patiseti. Teʻeki ai ke paasi he patiseti ʻa e meʻa ko e tufa paʻanga noaʻia. Lolotonga pē ʻaʻahi ʻa e puleʻanga ki he ʻaukai naʻe fai Haʻapai, fai ai e hufi fale ʻa e kau executive money. Ko e meʻa ko ē ʻai noaʻia. Kaihaʻa pē hotau ngata ka tau siosio atu pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku kovi e tokoni ko ia. Ka ko e founga, pea ko e tuʻutuʻuni ʻoku pau ke fai ki ai. Fakaafeʻi mai e Palēmia ke ʻaʻahi ki he kātoanga ʻa Tapuilau, naʻe fai ko e kātoanga ʻi he meʻa. ʻA e foʻi seke ko e 10,000. Mou sio ko hotau ngaohi. Vaʻinga ʻa hotau ivi, ke tau hela, he ō, tau mataʻo, uku, tukuhau ʻetau sēniti ʻo tānaki ka nau kolo fai ʻaki ʻenau pau. Kautaha vaka ʻa ʻEua he, ko e Minisitā Paʻanga ko ia, kau he poate ko ē ʻa ʻEua. ʻOsi fitu kilu he taimi ni ko ʻene tohi pē ko ē ʻalu ke tokoni ki ai. Fēfē ngaahi kautaha vaka kehe? Fokotuʻu e pisikisi hono hoa ʻi ʻEua, tanu hala, fakatafe hake silini ʻo ʻalu ki ai. Mou pehē, ʻoku fakapotopoto e faʻahinga kaihaʻa ko ia kuonga lotu mo kuonga ako maama ko eni. ʻAʻahi fakafale alea e taʻu ni. Naʻe taʻeʻuhinga. He ko e natula e ʻaʻahi fakafale alea, ke tānaki mai e ngaahi fiemaʻu vivili e ngaahi fonua, ko e anga e fakaʻamu ʻa e ngaahi vahefonua, pea mau hanga ʻo ʻave lipooti ki he Fale Alea, ke nau hanga fakakau mai ia ʻi he patiseti ʻo e taʻu. Ka mou vakai ange, ʻosi e patiseti, fai e ʻaʻahi ʻi ʻEpeleli. Kuo ʻosi maau e patiseti hano teuteu ʻi Sune. Ko hono fakalea ʻe taha, ko e foʻi tili ʻataʻatā pē naʻe lau kilu mo ia. Ko Tonga ni. ʻOku ʻi ai e fakafofonga Fale Alea ʻoku kei ngāue pōpula ʻoku kei vahe pē. ʻOku kei fakafofonga Fale Alea pē. Mou pehē ko ha lao ia ʻoku fakapotopoto, ko ha lao ia ʻoku fakalotu he kuonga maama ko eni. Ko Honourable, hūfanga he fakatapu, ʻAkosita Lavulavu, ʻoku kei Honourable pē he ʻoku kai ʻi pilīsone. ʻOku kei vahe pē ki pilīsone. He ʻoku fakaʻatā ʻe he lao ʻa e fonua. Pea ko e lao ko ē ko e lao kolo. ʻOku lahi e meʻa ʻoku ou fie lave ki ai. Hono pāʻusiʻi kitautolu. Mo e taʻefaitotonu ʻoku hoko he fonua. Kau taha pē hono solova. Tuku muʻa ke u lave atu ki ai. Ko e vīsone ʻa e paati ʻa e kakai, paati Temokalati ʻa e kakai. Ko e meʻa foʻou, mou meʻa mai pē ki ai ʻi muʻa heni. Ko e vīsone ko ia, ko e pule lelei, pe ko e good governance. ʻOku ʻi ai e ngaahi makatuʻunga ʻo e pule lelei. Ka mole e ngaahi makatuʻunga ko ia, ʻoku mole ʻa e pule lelei. Ka ʻikai ke ʻata ki tuʻa e fakahoko fatongia ʻa e puleʻanga. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke ʻata ki tuʻa? He ko ʻetau paʻanga ʻoku ʻave ki ai, tānaki mo hoʻomou ngāue ʻoku fai. Moutolu ngāue fakapuleʻanga ko e ʻikai sēniti ʻoku toʻo ai, ko e tukuhau vāhenga. Moutolu ʻoku maha mo uta mei muli ʻoku toʻo ai sēniti he tute. Moutolu mou fakatau he falekoloa ʻoku toʻo ai sēniti. ʻO tānaki he puleʻanga, ke fakahoko ʻaki e ngaahi fatongia totonu maʻa e kakai. Sai, kapau leva ʻoku fiemaʻu he kakai ke nau ʻilo ko e hā ʻa e meʻa ʻoku fakangāue ʻaki ʻenau silini. Ko e ʻata ki tuʻa, ʻoku mahuʻinga ke ʻasi mai pe ʻoku anga fēfē hono fakamoleki. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku ʻi ai e ngaahi fakatuʻutuʻuni ʻa e Kapineti ʻoku tohiʻi ai muʻa, confidential. Ko hono fakatonga, tapu ke ʻilo ki ai ha taha. ʻOku ou manatu he taimi naʻa ku ʻeke ai Fale Alea, naʻe kiʻi mama mai kiate au e tuʻutuʻuni Kapineti, foʻi tuʻutuʻuni Kapineti ʻe ua. Fekauʻaki mo hono ʻave silini, ko e savings he taʻu atu, mei he patiseti ʻo fakahū ki he fakalakalaka. Mo e nō ʻa e puleʻanga ke fakaʻaongaʻi ia ki he tanu hala. Foʻi kautaha ʻe tolu. Pea naʻa ku ʻeke ʻi Fale Alea, ke ʻomai ange ha fakaikiiki ʻa e moʻoniʻi meʻa ko ia naʻe ʻasi he tuʻutuʻuni Kapineti. Naʻe tātāpuni ʻa e talamai ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke u ʻilo ki ai. ʻA ʻeku paʻanga, ʻA e paʻanga ʻa e kakai ʻoku hanga ʻo fakafofongaʻi. Pea ʻoku ʻeke atu pe ko e hā hono, ko e hā e meʻa ʻoku fakaikiiki hono fakamoleki, talamai tapu ke ʻilo ki ai. Ko fē ʻata ki tuʻa? Ka mole ʻa e ʻata ki tuʻa, ʻoku mole ʻa e pule lelei. Ko e tali ui. Te u lave ki he vahevahe taau. Pea ʻoku ou tui ʻikai ke toe fakalōloa ai he kuo ʻosi mahino ʻaupito pē kiate kimoutolu ʻa e faʻahinga vahevahe ko eni ʻoku fai. Kamata pē tanu hala ia, pea mei he ngaahi vāhenga ʻo e kau minisitā. Tofiʻa ʻeku faʻē pē tanu fakakū ʻi he taʻu kuo ʻosi ʻa e hala Kolomotuʻa. Talamai ko e polokalama tanu hala ʻoku tanu ia ki Fēpueli taʻu foʻou. ʻOsi ʻa e toʻu fili Fale Alea ko eni. Kae kehe, ko e tali ui ki he kakai. ʻOku ʻi ai e nāunau e tali ui. Ko e tali ui, naʻe ʻosi ʻa e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio, ʻi he tō folofola tāpuni, pea naʻe peheni hono fakalea. Ko kimoutolu, mou malanga fili Fale Alea ʻaki e kaveinga ʻo e faitotonu. Ko fē ʻa e ngaahi fakamatala ngāue fakataʻu ʻa e kau minisitā? ʻUhinga ʻEne ʻAfio, ʻoku ʻi ai e paʻanga ʻa e fonua naʻe tānaki he puleʻanga, pea fakamoleki he ngaahi potungāue mo e kau minisitā. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻeke atu he kakai, ko fē ʻa e ngaahi fakaikiiki ʻa e fakamoleki paʻanga ʻa e kakai? Talamai he kau minisitā ia ʻe toki ʻomai ia ʻi Sepitema. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ʻa e lipooti ko ia, ko e lipooti ʻe taʻu tolu ʻe taʻu fā, ko e anga maheni ia kimuʻa. Ko e nāunau e tali ui ʻoku ʻikai ʻasi. Kau tala atu e foʻi fakatātā ko eni. Ko hotau natula fakaetangata, ʻoku tau afe maʻu pē ke sio kita foki ʻasi pē folofola. Tau afe maʻu pē ke tau holi fakaekita. Afe maʻu pē ke tau fiemaʻu fakatāutaha. Kae puli he taimi lahi e fiemaʻu fakalūkufua. Pea ʻoku natula pē ke pehē tangata he ko hotau faʻunga ia. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ke tau faʻu ha faʻahinga ʻātakai, ha faʻahinga faʻunga naʻe lave ki ai e fakafofonga, ha faʻunga pe ko ha system mo ha lao, ke ne lava ʻo fakatonutonu hotau natula kākā. Ko e tangata ko e natula kākā. Pea ʻoku mahuʻinga ai ke tonu e faʻunga, ʻa e system. Mahuʻinga ai ke tonu e lao. Ko e taimi pē ʻoku kamata ke tau afe ai, fakatonutonu mai he faʻunga. ʻOku fakatonutonu mai he lao. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko e ngaahi maumau naʻa ku talanoa ki ai heni, fakahoko kātoa pē he fuʻu loto system ko eni. Ko e fakaʻilonga ia ʻa e system ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ki ai, mo e lao ʻoku fehālaaki. Ko e vīsone ko eni ʻoku mau muimui ai, pea mo e poate ko eni, ko ʻemau fakaʻamu ke faʻu ha faʻunga te tau malu ai, pea maluʻi ai kitautolu ko eni ʻoku tau afe ki he hala. Kau tala atu eni, ngaahi pōpula ko eni ʻa e minisitā pea mo hono hoa. Naʻe ʻikai ke pehē ke ʻalu atu ʻo hae pangikē ʻo kaihaʻa sisilini. Naʻe fai kātoa pē eni he ngaahi founga ʻi fakalao. Paasi atu he fuʻu kau ʻōfisa māʻolunga Potungāue Ako. Paasi hake he fuʻu kau ʻōfisa māʻolunga Fale Paʻanga. Pea ʻalu ʻo laulau ʻo maʻu ni sieke ʻo ʻalu mo ia ko e lau kilu. ʻOsi pē toki tukuakiʻi ʻa e laulau he maumau ʻo e sisitemi mo e founga, ko e kaihaʻa paʻanga. Naʻe ʻikai kaihaʻa laulau ia. Naʻe fou pē ia he fuʻu founga ʻoku lolotonga he taimi ni. Kapau ʻe ʻikai ke tau fakalelei e founga ko ia, ʻe toe haʻu pē tangata natula tatau ʻo fai kaihaʻa tatau. He ko hotau natula ia. ʻOku mahuʻinga ke tau faʻu ha faʻunga ʻoku malu ki ai hotau fonua. Kapau naʻe tonu e faʻunga, ko Ko ʻene pehē atu pē ko e laulau ʻo pasi atu e meʻa, hala ia, ʻalu tuʻa. Ko e tonu ia e fakaʻuha. Ka ʻoku fakaʻatā pē ia foʻu kātoa pē ia he fuʻu kau ako ko eni ʻo pasi ʻo maʻu e sēniti ʻa laulau. Pea toki siʻi tautea e motuʻa ia ko ē, ʻi he ʻikai ke tonu ʻetau fakaʻuha. ʻOku mahuʻinga ke fakatonutonu hotau fakaʻuha. Pea ko ia ko e, he mau lele takai holo ko eni. ʻOku fehuʻi ʻa e motuʻa ni ʻi he ngaahi feituʻu lahi. Pe ko e hā ʻoku ʻikai ke u ala nofo maʻu pē au ia ʻi hoku vāhenga. He ko kinautolu ʻoku nau fili au. ʻOku ʻikai ke faʻu ʻaki ha puleʻanga ha tokotaha. Ko e puleʻanga ʻoku faʻu ia, faʻu ʻaki. Pea he ʻikai mahuʻinga mālie ke u lava au ki Fale Alea ka ʻikai ke moʻua mai ʻIlaiasi Leleʻufi. He ʻikai ke mahuʻinga mālie ke u lava au ki Fale Alea ka ʻikai ke moʻua mai ʻAlani. He ʻikai ke mahuʻinga mālie ke u lava faʻu ʻa e ngaahi mīsone ko eni, kapau he ʻikai ke ʻomai ʻa Tīmote Lau. He ʻikai ke mahuʻinga mālie ʻa e kupu ki Fale Alea, kapau he ʻikai ke maʻu mai ʻa Sione Fonua. Mo e toenga ʻo e kau kanititeiti ko eni, mo fakafofongaʻi atu e poate ʻa e kakai. ʻOku mahuʻinga ke tau lava fakamāʻopoʻopo ʻi tuʻa, kae lava ke tau toki hū ki loto. Kapau ʻe ʻikai ke tau lava fakamāʻopoʻopo ʻi tuʻa pea tau toki hū ki loto, ʻoku ou fakapapau atu ʻe mole e puleʻanga ki he houʻeiki. He tau tuʻu laveangofua pē kitautolu. Ko e fakataueleʻi mai pē ko e ha faʻahinga lakanga, ko e meʻa ʻoku tau ʻuakai ki ai. ʻUluaki ko e paʻanga, ua ko e mafai. Ko ʻene kiʻi fakataueleʻi mai pē ʻa e taha ko e ʻalu ia. Pea ʻe siva ai ʻetau ʻamanaki. ʻOku mahuʻinga hangē ko e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio, ke mou fili fakapotopoto. Fili ha timi foʻou, ka tau maʻu ha ola foʻou. Ko ia, ko e ʻuhinga ia ʻo ʻemau lele takai holo ʻi he ngaahi vāhenga, ke mau lava fakapapau, ke mau lava fili kātoa e foʻi timi ko eni, ke mau hū ʻo fakaaʻu ʻa e mīsone ko eni, ke ne fakatonutonu ʻa e faʻunga pea mo e ngaahi lao ʻoku ʻikai ke totonu. Fakaʻapaʻapa atu, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō e fakafofonga. ʻOku ou kole pē muʻa, kae ʻoku tau kole pē muʻa pasipasi maʻa siasi. Faingamālie ko eni ʻoku ou fakamolemole atu pē ki he liliu siʻi heʻetau polokalama. Faingamālie ko eni ʻoku maʻu ʻo ʻetau nofo. Tau kole pē muʻa ki he kalapu Toa mo Kokua ke nau teuteu mai ha foʻi hiva he taimi ni, ke fakapiki mai ʻetau fononga fai he pō ni. Pea ka hili ʻa e hiva ʻa e Toa mo e Kokua, fakaʻatā atu ʻa e loto fale ʻa kimoutolu kotoa pē. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kau lea poupou, ʻi he taimi ni ʻoku ʻi ai pē ha lea ʻe ua. Ka hili ko ia ʻe tuku atu leva ki loto fale ʻo kimoutolu kāinga. Pea hili ʻoku mau fiemaʻu ha fehuʻi, ha lea māfana, mo ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ke tau fakafofonga. ʻIlaiasi Leleʻufi, kae pehē ki he poate ʻo e kau kanititeiti. Hili ko ia ʻa e hiva ʻa e Toa mo e Kokua. Mālō. ia ʻaki. Ko e fuʻu kiʻi ko hono lea nounou pē ko e ʻofa moʻoni. Ko e ʻIlaiasi Leleʻofi ia. Ko e foki ki ʻapi, ko e ʻofa moʻoni. Mālō atu, mālō atu, mālō atu, mālō atu. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou ʻoange leva ki he tokotaha ko eni. Ko e hūfanga he fakatapu. ʻIo, ko e fakahā ko eni ki he kau faitā laivi. Ko e fakahā ko eni ke maʻu ia ke laivi. ʻOku ʻi ai e tuʻutuʻuni ngāue, he feituʻu ʻoku ngāue ai, fepaki ia. ʻA hono fakahoko atu e ʻatā ʻa e ʻea ʻa e. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e mēmipa ia ʻe ua, ko e Fale Alea. Meʻa fakapolitikale. Aʻu ki he kuonga ʻo e Palēmia mālōlō ko ʻAkilisi Pōhiva naʻe ʻofa ai e fonua ni. ʻIkai pē koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni fakangāue ko eni ʻoku lave ki ai. Kapau te mou tokangaʻi e meʻa ko ē, naʻe teʻeki ai kanititeiti ha popua ia ʻi he taimi ko ia. ʻE fakahā ʻe he motuʻa ni ko e makatuʻunga pē taha ko ia. Ko e popua moutolu, ko e popua. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fakahā ʻe he popua ni ko e popua. Kapau te mou tokangaʻi e ngaahi fale lotu lahi ʻi Tonga ni, ko ʻenau lea, kamata ko ē ʻa e lotu, ʻoku ʻi ai e lea ʻa e faifekau, pe ko e tokotaha ʻoku tataki e lotu ʻoku pehē. Ko e school, tali leva mei loto fale, all the time. Ka ko e lea leva ʻa e faifekau, all the time. Ka ko e tali leva mei loto fale. God is good. ʻA ia ko e toli, popua, ko e fakaʻamu ʻoku pehē ni. Ko e foʻi lea ʻoku ua. ʻUluaki, te u pehē atu, te u fili ʻia Lelei. Ka ko hoʻomou tali, ʻi Nōvema 18. Ka te u toe pehē atu, ko hono fili te u pehē atu. ʻI Nōvema 18, pea mou tali mai. Te mau fili ʻia Lelei. Ko e anga ia e fakakaukau ʻa e motuʻa ni ki he poupou, ki he tokotaha popua ko ē. Te u fili ʻia Lelei. ʻI Nōvema 18. Sea. Totonu fakalau, fakavaʻe leva e kāinga ni he pō. Ke palōmesi ʻaki he pō. Ko e meʻa ʻoku ou lea ai kāinga. Ko e taha fai ka pe ko ula ko e hā. Fai mamahiʻi meʻa. ʻOku ʻi fē hoʻo mamahiʻi meʻa, ʻoku ʻi fē mamahiʻi meʻa. ʻOku fakaʻamu ake mai ke tau maʻu e laumālie ko ē Kamaʻaitolo naʻe toki ʻosi Maʻasi. Naʻe hā? Fai taha mai popua. Mei he kamata ki heʻene ʻosi, ʻi loto popua, mo e kaungāʻapi popua, mo e kau popua ʻi he puleʻanga. Ko e mamahi ia e popua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo lava e ngaahi. ʻA e kolo ko ena ʻuluaki mo ua, ē? Ka naʻa tau fai taha. ʻA ia, ko e laumālie, ko e meʻa taha ʻa e fai. Hā e meʻa ke mamahiʻi. Naʻa ku lave heni he uike kuo ʻosi ki he fakataha naʻe fai heni. Ki he hisitōlia e fonua ko eni, talanoa ki he 950, ka ke toe fakalōloa ki he meʻa. Kamataʻanga. Ko e meʻa ia naʻe ʻuhinga ai e ʻoho ʻa e kau popua ni ki Tonga ni mo muli, ko e mamahi e fuʻu toa. ʻOku ou kole ki he toa. Pasisi ai, pasisi ai toa. ʻOsi ʻa Maʻasi, ko e taha mai ko Nōvema, ʻai ke mahino, ʻoku ʻi ai e toa. Ko e kamananga ʻi he toa. Sai. Fakalūkufua pē ki he meʻa ʻe ua. ʻUluaki, ko e kiʻi ʻanalaiso pe ko e kiʻi tala fili, pe ko e kiʻi fakatupu fakakaukau te u ʻoatu. Ke tau fakakaukau ia ki heʻetau kanititeiti. ʻUluaki. Hā e meʻa ʻoku kei passport Tonga lelei. Tuku pē ke tali e lelei, ko e talanoa ko e lelei. Pe ko e hā e tali, hā e ʻuhinga ki ai. Ka tuku ai pē fehuʻi ko ia kia koe. Ko Pua. Ka kia au. Hā e meʻa ʻoku kei passport Tonga lelei. Talu mei he hiki mai ko Pua ni 1992, kei tokoni mai pē lelei Tonga ni ki he fāmili, ki he siasi, ki he fonua, Kavaʻaitolo. Pau te mou ʻeke ka ko e tutu ʻa Tele. ʻO ʻasi ko e lelei. ʻI ʻa Tele. Ko e hā e ʻuhinga, mamahi ʻe Popua. Mamahi ʻi hono Tonga, kei ʻofa he Tonga. Ke loi, ʻoku ʻikai ke tapu ia ke ala lelei ʻo liliu ke hoko ko e tangata ʻi fonua Nuʻusila. Ka ko e ʻuhinga. Kei fie Tonga pē ʻa lelei. Kei fie Popua pē ʻa lelei. Kei Tonga pē ʻa lelei ka ko e Papua. Ko e kole, ka tau mātuku ʻi pō ni, mo meʻa ʻi fakakaukau. Kei passport Tonga lelei. Naʻa ku lele au ki he 1992 ʻosi hiki atu ʻa lelei mo e fāmili ki Nuʻusila. Fakafuofua ke tau fie ki ai ke passport Tonga lelei. Sai, ko e ua ʻo e fakakaukau. ʻOku ou kole koe ʻe tau fili. Pea ʻoku ou tuku atu pē au ia ke hanga ʻo kole hoʻomou fili. Ke mou fili ʻa lelei. He ko e foʻi tauʻatāina ia ʻa Tonga ʻoku ʻoatu he konisitūtone. Foʻi kupu konisitūtone ka tauʻatāina. Pea ʻikai ke u fie hanga ʻo kole ia ʻi hoʻomou fili he ʻoku ʻi ai hoʻo tauʻatāina ki ai. Fakatatau ki he konisitūtone fonua. Sai. He ʻikai ke u kole au ʻo falala. Totonu fakaʻotua ia au. Ka lele te lava ko e ngaahi potu toka. Ka ʻoku ʻi ai hoʻo totonu fakaʻotua. Ko hono ngaahi kitautolu he ʻOtua. Ke te fakakaukau pē hai ke te falala ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku kole he pō ni. Ko e mamahi ʻe Popua. Ko e kau fāitaha. Hā e meʻa naʻe kau fāitaha ai he Kavaʻaitolo ʻi Maʻasi. Hē? Pea ko e hā e meʻa naʻe kau movete he ʻaho 18 Nōvema. Manatuʻi Popua. Ko e fili ʻe ʻosi he ʻaho 18 Nōvema. Ko hoʻo Popua, ko e Popua, ko e Popua ʻa lelei. ʻE ʻalu ʻo lau ko. Ko e meʻa ke tolonga. Ko e meʻa ke tolonga ai, tau tolonga ʻi tuʻa ko eni ko e ta feʻofaʻaki. Ta kau fakataha ʻi he tuʻu fakataha. He fili kotoa. Kapau naʻe ʻikai ko Popua ʻi he taimi mou. Meʻa mai muʻa, ʻi motuʻa, ka ʻiloa ʻo e fakahā. Hangē ko e fakahā mai nai, Sea. Ke ule, ko e nita lo fenda i vai wawa, ka meʻa fakapolitika. Ka ko e hā e ʻuhinga ko e hā e pō ni, ko e mamahi ʻe Popua. ʻAi ke tau fāitaha pē pō ni, ʻalu ʻo ke 18, he ʻosi 18. Ka pehē ʻoku tau tonu Popua ni, ko e langa ha fonua. Ko e fakaʻosi. Ka ko e kuo ni ʻe ke mou meaʻi. ʻA e ngaahi lelei, ko e matātahi pē ia ngaahi lelei ʻe Fale Alea ke tala atu. Ka tau ka fili fakafofonga ko eni. ʻOku ʻiate ia ko e totonu faka-Fale Alea, ko e Fale Alea. ʻE tuʻu ʻi fē hoʻo ʻōfisi lelei. Pea ko e meʻa lelei Popua, ʻe tuʻu ʻōfisi Popua. Ko e fakamole ko e ʻōfisi ko ia kāinga, ʻoku ʻikai ke fai e paʻanga vāhenga ke mole haʻatau sēniti. ʻOku fai mei he patiseti ʻa e Fale Alea. Tuku e ʻōfisi Popua. Sai. Pea hā, lelei, ko e meʻa ia ʻoku kau ngāue. Ko e meʻa lelei fili e kau ngāue, ko e meʻa ʻōfisi Fale Alea ʻange vahe kau ngāue ko ia. Pea ka pehē lelei, ko Ko e kau sekelitali kau kōkua kātoa. Ko e kau ngāue mālō ʻo e puleʻanga. Ka pehē lelei, mo e kau sea ʻetau kōmiti, kōmiti fakakoloa, Teisi Uasi, fonua, ke haʻu ʻo tataki e ngāue, ʻai ka te toe feu ia. ʻO pea te, Sai, ko e ʻū meʻangāue kātoa ʻa e ʻōfisi ʻoku ʻi hoʻo kelikao, ʻoku monūʻia ai mo lahi ange ʻa e faingamālie ʻo kelikao ai ke kōkua kātoa ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻo e fakahoko? ʻOku sio ki ai. ʻA e tukai mo monūʻia ke. Ko e totongi ko ē, ʻoku ʻave Fale Alea ki he ʻōfisi vāhenga ʻi kelikao, ko e paʻanga ʻe 1000 he māhina. ʻIkai ko kelikao pē. Kātoa e ʻōfisi vāhenga ʻe 17 he fonua ko Tonga. 1000 he māhina. Kapau te tau fili, tau fakafofonga pea ne mai ʻōfisi ki heni. ʻO tuku he ʻapi fakakolo. Ko e foʻi 1000 ʻa e komiti ko kua he mai māhina ko. Ka tau 1000, 10,000, 2000, ʻosi pē ko e temi ʻuluaki ʻo lelei, 40,000 pea 2000. Maʻa pē ia maʻa e komiti ko kua. Tuku kehe ange, ʻetau maʻu maʻu pē fakafofonga heni, he vahe kotoa pē, penipeni. Meʻa kotoa. Meʻalele ko ē ʻa e vāhenga, ʻo ko ē ʻoku ke fie heka meʻalele ko, tau, ngāue kātoa meʻalele ko ē, ko e meʻalele ʻa e vāhenga. Totongi tokotaha kotoa pē ki ai. Ko hono ʻutu, mo ha ngaahi hono maumau, fai kātoa pē mei he ʻōfisi ʻe fai. ʻO kapau ʻe hā, ko e fehuʻi ko ē naʻa tau kamata ʻaki. Te u fili ʻa lelei, kai? ʻI Nōvema 18 ʻe hā? Mālō, ʻoku kole pē muʻa ke tau toe ʻalu pē muʻa ha pasipasi mate maʻa kitautolu, maʻa kitautolu, mālō, mālō, mālō. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku kole pē ke mananga, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fakaʻamu ke nau tuʻu fakahā ki he māfana pe ko ha ngaahi fehuʻi. Ka tau ʻalu muʻa he faingamālie ko eni mo e kiʻi lea poupou fakaʻosi kia Manu Fakamaau, Manu Fakamaau, ke kātaki mai muʻa ʻo fai e kiʻi lea fakaʻosi ko eni, lea poupou fakaʻosi ko eni, hili ko e lea ʻa Manu, ka toki tuku atu kiate kimoutolu ʻi loto fale, ʻi ha niʻihi ʻoku nau fie fai ha ngaahi fehuʻi, ha ngaahi poupou, ha ngaahi lea māfana. Kei haʻu ʻa Manu, ʻoku kole pē ke DJ, fai atu muʻa ha kiʻi sōfasi ke fakamāfana mai kau ki manu. Ke ʻomi ʻa Manu ki loto. Mālie, māʻolunga e pō. Ka ʻikai ke kukua e māfana. Kole ke fakatulou atu. Ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo fai ka mei muʻa ni. ʻOfa atu ki he kōmiti. Lea nounou pē. Koeʻuhi ko e mahuʻinga kiate au ʻa e faifai ange, faifai ange, pea ʻi ai ha taha ʻi he fonua ni kuo poletaki ʻa e moʻui ʻi he fatongia mafatukituki. Ka ʻoku kei hala ʻa māmani, ka ko e meʻa masai ke ne fakalelulelu ʻa e loto ho haʻi. Haʻu ke koloni. Maʻana e kiʻi kau ʻi motuʻa ni he fuofua faʻuli pasi he koloni. hono tauhi fetuʻu ʻa e fānau pea mo e kau ngāue ki Nukuʻalofa. Teʻeki ke u ʻā au kuo ʻosi nofo e fānau ako ia mo e kau ngāue he loto pasi. Ko e lelei kolo, pasi pau ia kuo pau ke tāpuni e matapā kotoa pē ʻo e pasi. He ne pasi atu e matakolo ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Siaosi. Ko e foki mai ko e meʻa tatau. ʻAho ni, tau lele pē hala ki lalo pē sioʻata. Hono ʻea, ʻauē, hau he vanavana ʻi. ʻIkai ʻaupito, ʻaupito, te u ʻilo ʻe au ʻoku langa pehē ʻa e ʻofa manatu. Vaivai ʻa e sino, pea mo e ʻatamai. Koe. Poate. ʻI ai e ʻofa lahi ʻaupito atu. ʻIkai ko e ʻi ai ha langa ia he moʻui ʻa e Tonga ka ko e ʻofa manatu. Te u toe talamai he kiʻi kupu fakaʻosi. Te u ʻofa, te u ʻofa pē. Te u ʻofa pē ke aʻu ki he mate. Te u toe talamai leva he kiʻi kupu fakaʻosi. ʻE lelei ange ʻeku mate he ʻeku moʻui mamahi. Vai ʻofa. Ka muʻa ʻe te u fili ʻa e kau kanititeiti ke ne fakafofongaʻi ʻa e fonua pea mo Tonga kotoa, hangē ko e vīsone pea mo e taumuʻa ngāue ʻoku mou teu mo ʻamanaki ki ai. ʻOfa, pea leva mai. ʻI he pō ni, ʻoku ou fakamālō atu ki he Sea Ngāue Poate mo e kau kanititeiti, mālō atu ki he kau mai ʻetau. ʻI he faingamālie ko eni ʻe tuku atu kiate kimoutolu ki loto fale, kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ko ē haʻane lea māfana, ko haʻane fehuʻi, ko haʻane meʻa tokanga ki ai, ko e kiʻi kole atu pē, kātaki pē muʻa ʻo kiʻi fakanounou ange, kiʻi nounou ange ʻetau taimi, ʻo moutolu ko ē te mou lava mai ho lea, ko e ʻuhi pē ka tau tulituli, ko e ʻuhi ke fiu. Ko ia ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, ʻe kiʻi faingamālie ko ē, hā pē nounou taha ʻe ala lava, pea mālō. Fakatulou atu. Kole pē ke u ngāueʻaki pē fakataha kuo ʻosi hono ʻaofaki. Kae ʻatā muʻa mo Funafuti ni, ke ne ʻoatu ʻo pua ʻa e vahevahe ʻa e makatuʻunga ʻoku tau ʻi ai he pō ni. ʻI heʻetau fānau tama ko eni ʻoku fai hono teke ʻi he pō ni. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi fakafofonga kotoa pē mei he ngaahi vāhenga, pehē ki he kōmiti, pehē foki kuo fai atu ko e sea. ʻI he fataki kuo ke fai maʻa e kōmiti, ʻoku ʻikai ha ngāue faingofua. ʻOku ou ngāue ʻo ʻilo, kapau he ʻikai ke mou tā kaua ʻa e kōmiti mo Sīsū. Ko Sīsū pē ʻa e ikuna. Pea tau fakafetaʻi. Ko Pua, hangē pē ko e lea ko ē ʻa Tupou. Naʻe hoko e kolo ni ko e kolo fakaʻofa. Naʻe tāufehiʻa e kolo ni. Ka ʻi he ngaahi ʻaho ni, kuo hoko ia ko e puleʻanga lahi. Hoko ia ko e fonua lahi. ʻIkai ke toe sio lalo mai ha taha ki Pua ni. Meʻa ʻe taha. Talu e tuʻu e kolo ni. Ko ʻene toki ʻi ai ʻene taha pē māpuna ʻi Pua ni, ʻa e taha mo e ngaahi fānau ʻa e ola e ako, mo e feinga ako, naʻe fai ʻe heʻetau ngaahi fānau. ʻOku fai ai ʻa e polepole ʻi he ʻaho ni mo hono teke, ko e toki taha eni ʻo ala mai ke ne fakafofonga ʻa Pua ni. Fuofua tangata, fuofua fakafofonga eni ʻi Pua ni, mei he meʻa ʻa e puleʻanga, ko e kanititeiti ʻa e tokotaha mei Puku ai. Faʻiteliha pē Popua. Ka ko hai nai te ne tala atu ko Popua? Kapau he ʻikai te ke fili heʻetau fānau tama, kae ʻoange pē maʻa Maʻofanga. Pule pē ʻa Maʻofanga ia. Maʻu pē ʻe Maʻofanga ia e monū. Ko e meʻa ʻoku tau feinga ko ē ki ai, sio ʻetau ngaahi kaungāʻapi vāofi ange ʻa Pātangata, ʻAho Matelikau, Siesia, ko fē foki e fanga kiʻi kolo. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ke tafe ki ai, taʻu eni ʻe fiha. ʻA e hū e fakafofonga ko eni ʻo lolotonga. Ka ko fē nai ke tuʻu ʻa Popua? Ko e ʻomai e monū mo e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai Popua mo langa e kolo ni. He ʻoku vai pea tahi mei hē. Ka tau nofo pē ʻi loto ʻi he kiʻi funga maka. Ko e fakaʻamu pē ka mou faʻiteliha pē. Tau teke muʻa. ʻOange kiʻi taʻu ʻe fā ke ne hū ki loto. ʻOange maʻana ʻa e ngaahi faingamālie ʻomai tau ʻinasi ai. Pea hangē ko e lea ko ē, ko ʻetau moʻua ki Siaina, ko e moʻoni atu. ʻIa haʻu ko ʻetau mate, kae tangi haʻatautolu fānau mo e fanga mokopuna ʻi he ʻeke mai ʻa e taʻetotongi ʻa e moʻua ko eni. ʻAlu pē tuʻu ʻa Siaina ʻi Tonga ni, ko e siʻi hē ʻe taha ʻetau ngaahi fānau. Tau fakaʻamu pē, tau fakaʻamu pē, tau fakafofonga atu homau leʻo ke ʻalu ki loto, ʻo hangē ko e finangalo ʻa e Tama Tuʻi. Toe fakaleleiʻi ange, vahevahe tatau. Tau taliui, mou taliui mai ki he kakai, ke ʻoatu homau ngaahi loto. Ke mou fai ʻaki hoʻomou ngāue ʻi loto, ke ʻomai ʻa e ngaahi palōmesi. Lahi ngaahi palōmesi loi kuo fai ʻe he kau fakafofonga. Ka ko e meʻa ʻoku ʻoatu, ʻoatu homau leʻo, ke mou ō mo ia ki loto. ʻO maʻu ko e fakalahi atu, ka mou tō, kua fai. Fakamālō atu. ʻI he faingamālie ko eni, ko e meʻa ia ko e mālie ko e ʻosi e 10. ʻOku ou kole atu pē, ke tau tuku atu pē muʻa ha lea ʻe ua, ha lea māfana ʻe ua, kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe fakaʻamu ke fie lea ki ai, ha lea ʻe ua. Pea ka hili ko ia, ka tau toki poapoa. Pea kimuʻa ke hoko mai ha lea māfana, Sea, ka ko e ʻatē ko e kanititeiti, ko e ʻomai kiʻi text ē. ʻOku pehē mai kiʻi text ko e hingoa ko Pesi ʻUfi. ʻOku ne fanongo ki he lea ko ē ʻa Manu Fakavā ki he Langaʻi Manatu, pea ʻoku ne pehē mai, Kelei, ʻoku ou ʻofa atu. Ko ia, Sea, ha response, ʻa e taimi ke toʻo e telefoni mei heʻetau kanititeiti. Kae kehe, kapau ʻoku ke ʻi ai ha lea māfana, ʻetau, ʻio. Mahalo te tau toe pē lea ko eni, ʻo fakaʻosi ʻa e lea. Pea ke tau fou pē he ʻuluaki fai e fakatapu ki muʻa. ʻA ia ke fai atu e poupou he efiafi ni. Kau tangata manuhela tēpile muʻa. Kau fakafofonga Siaosi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ke tuku mai maama mo e lelei. Ke mau fanongo, ka te mau muimui ki ai, ka te mau ako ai. Lelei, ko Siaosi ʻoku tali mai ha tafaʻaki mataʻu. Fanafana mai faʻahinga tokolahi lelei. Pe ko koe koā, pe ko Paea ʻoku fili. ʻAlu tangi ai ko lelei. Ko Paea ke tau mai ko tali kai pola. Ka ko ia. ʻOku fiefia e siʻi kāinga e kolo. ʻOku nau fiefia. ʻo e kōmiti kemipeini ʻa Leleiofi ʻi Vaimokuā ni, ke ne fai ha lea māfana mo ha kiʻi lea fakalotolahi pē, Stephen Tupou. Mālō. Sai ko fakatulou ki he ʻAfio ʻa e Tui Hēvani, fakatulou atu ki he Tonga, fakamālō atu ki he Paʻalomani Sea, Paʻalomani, he fakatulou atu ki he kau mēmipa, fakamālō atu ki he kau kōmiti, ki he kau peni, kau meʻa heni, kau meʻa heni. ʻO e fakalangilangi e motuʻa kanititeiti ko e lata e fakamālō ki he kau motuʻa kātoa pē, ʻe ko e meʻa mai ke fakalangilangi, ʻo ke tau kaungā fai, ʻo teki ʻa e tokotaha. Ko hoku hingoa ko Stephen Tupou, ko e motuʻa mei Folaha. Folaha, Vapaku, ʻEuheiki, Koloa, mo e kiʻi motu pē ko Nukuʻeka. Ka ko ia ko e kiʻi tō mai ki heni, mālō pē ko e maʻu e kiʻi sitiseni, ʻo kiʻi nofo ki muʻa fo ai pē. Ko e kole fakamolemole pē, ko e naʻe ʻikai ke ha pupunga lea, mau pē te mou meʻa fo pē ko hoʻomou polokalama. ʻOku ʻikai ke ʻiloa ai e motuʻa ni. Ka ko ʻeku hū mai ʻaku ia, naʻe kiʻi pōpoaki ange ʻa Lelei mo e kōmiti. Ke u haʻu muʻa ʻaneafi fokotuʻutuʻu e maʻu he. Ko e tala ange ki he kiʻi taʻahine naʻe ʻalu ʻo fai fekau. ʻAlu ʻo tala ange ki he kau tama ko e puke lahi. Naʻa tau ʻikai te ke lava ʻo puku ʻo lea, faʻahinga meʻa pehē. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻasi au ia ke lea, faʻahinga ke faʻa pehē. Lea mo e motu. Pea u haʻu hena, pea mai ke maʻu polokalama. Pea u sio hake, ʻoku ʻikai ke ʻasi au. Fiefia lahi. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ku toe hū mai au. Naʻa ku hū mai mei tuʻa, nofo. ʻIkai ke u teitei ʻilo ʻe au ia. Ka ko e ʻoku ʻi ai kiʻi tokotaha ia ke mau fetongi ia. Pea ko ia ko hala tā ke u poto he lea ke u ʻilo faʻahinga meʻa pehē. Ko au, ne talēniti. Ko e talēniti ʻoku mana fai kehe ia. Ko e talēniti ia ko e ngaahi meʻa ʻo e ngaahi kopi. Ko e ngaahi meʻa kopi mo e pele paʻanga ko. He ko e ngaahi meʻa foua ʻo fā he pi, ʻo tai ano hangē ne ngaahi ʻo ni ʻo mai ʻa. ʻAia ka ko e loto lahi pē ke puku ʻo fai. Ko e tokotaha ko ē, taʻu mei 40. ʻE feʻao mai mo e temokalati. Ko au ia ʻoku ʻikai ke u hū au ʻi ha feituʻu tokolahi. Ka ko au ia ʻoku ngāue pē au mei fā. Ko e ʻosi ʻilo pē au ia, ka tamani. Au ki tokoua. Au ki tokoua. Ko e fatongia pē ia au, au tufa tanga pē ia. Ke u tuʻu pē mei tuʻa, fai meʻa kehe mo e kaikai ʻa mei tuʻa. Ko ʻAkinisi naʻa ma fakataha. Ana mo kiʻi vāofi mo e tokotaha. Fakataha ma hū mai ki tuʻa. Naʻa ma faʻa feʻiloaki ua ʻi he teke hū ʻa ʻAkinisi ʻi Fale Alea. Ko e ʻosi temokalati ia. Ko e, naʻa ʻosi ʻeke, naʻe ʻikai ke u ʻeke atu ki he meʻa ko e nisa ko. Fanongo pē ʻū fakamatala ka he, ko e meʻa naʻe fai he letiō. Naʻe ʻikai ke u ʻeke atu he naʻe ko e tala mo tama. Ke ʻomai ange ke fehuʻi ange ka meʻa. Ke ne tali mai ange kiate au ka fiemālie. Kapau te mou lava ʻo lava haʻamou foʻi toko fā, kae lava ha toko valu mei hē, te mou loto fiemālie ke mou fakakakato ʻetau fika, ka tau foʻi ʻaho. Loto ni fehuʻi au ki he tangata ʻe kāinga. Ko hono ʻuhinga ia, ko e kiʻi foʻi fehuʻi pē ia ʻe taha. Naʻa ku nofo ni tangutu hē ʻo fakakaukau ke fehuʻi. He ʻoku ʻilo ʻetau tama ko eni. Talu ko e mamahi ʻa e mahalo. Ko e tama ia talu ni ʻo. He foʻi fakakaukau ko ia, naʻe tuʻunga ia foʻi mamahi ʻo. ʻE foʻi mafu pē ia. He ko e meʻa ia ko e kavei, ko e meʻa ia ʻoku fai ai fakakaukau. Ke toe fakatemokalati ange ko ia. Ko e foʻi taumuʻa pē ʻe taha, naʻe tuʻunga ia piki, ko e foʻi taumuʻa ʻene meʻa. Ke mau teke ʻaki e temokalati. Kapau ʻe taumuʻa ia ʻoku mau ngāue ia ke te fakatemokalati, meʻa ʻoku mahuʻinga. Ko e meʻa ʻoku fai. ʻOua te tau ala tautolu ia ki hē, ka tau ʻosi fai e meʻa ko ē. Ma te ʻoku meʻa ka te kona ko te fai. He ʻikai ke tau lava tautolu ha meʻa taʻe fai e meʻa ko ē. Ke te temokalati ange ko e anga fakalele, kae lava ke hū atu ʻetau fakakaukau ki loto ʻo fai ha meʻa. Ko e tokotaha ko eni ko ʻAtupou naʻe lea mai heni nai. Ko e kole tokotaha. He ko e ʻilo ko e fakakaukau ē. Ke haʻu muʻa he ʻaho ni, ke haʻu muʻa fai kiʻi lea. He ko e meʻa lahi ko e fiemaʻu. Ke maama e ʻatamai ʻo e tangata fili ke ne ʻiloʻi ʻamui. Ko ʻetau fili ʻoku ʻikai ʻaho ni, ka ko ʻapongipongi. ʻEtau fakakaukau ko ʻapongipongi, pea te toki ʻoatu ʻete fakaʻamu mo e meʻa te fakakaukau ki ai. Ko e fai ʻo e paʻanga. Ko e haiki pē. Ko e tokotaha ē. Ko e fakaʻamu ai ke maʻu ʻete foʻi toko ko ia, pe ko ʻete site, pe ko ʻete falasi, ke kakato ʻete meʻa. ʻOku ʻikai ke te pehē hake pē, ʻo ʻasi hake meʻa. Ko hono natula pē, ʻoku te kiʻi hanga mili māmā, ʻo fakatapa, ko e hai, ʻoku te sio ʻe kita e vaʻe. ʻOku ʻikai ke te sio kita ki he ʻulu. Ko e faiva pē paʻanga ia. Laʻi pele kotokotoa pē, ʻoku ʻalu ʻo fōtunga mo hono tapa, ke fai ʻete mili. Ko e hai, te sio ʻe kita e vaʻe. ʻOku ʻikai ke te sio kita pē. Ka ko e meʻa ia, ko e ʻaho fili, ko hoʻo fakaʻamu. Ko e hā tokotaha ko eni ko ē ʻoku ke fili. Ke ke toki ʻalu atu pē ʻo mili ʻi hoʻo fakaʻamu, ko e matalanoa ko eni. Ko e motuʻa ko eni, motuʻa. Motuʻa. Tala e motuʻa ia. Si. Ko e pehē, ko e pehē meʻa, ʻo fakafiefia taha ke māmani. Ka ko e hiu. Ko e toki maʻu mahalo ʻe taha miliona, pe lolo, ʻo ʻakahi atu ʻo tau, ko e pūpū, maʻu ʻe taha miliona. Ka meʻa ko e ʻikai. Ke ʻilo, taimi ʻoku ke lī ai e afo. Pea ko e taimi ʻoku ke ala ai e afo. Taimi ʻoku ke ala ai e kau. Ko e tō atu e moʻui ʻo e fie. He mahino ʻa kita ʻe ola ʻete ʻalu. Ko taʻu. ʻOku ʻikai ke meʻa ʻi mahalo, ʻe kiʻi laka ange ʻo fiefia. Tama he tangata ʻe. Ko e hā? Ke ʻilo pē paʻanga. Ko hoʻo ʻatamai ko hoʻo toho ʻi hoʻo ʻai pele taha ko ē ke haʻu. Ko hoʻo ʻatamai kotoa ia ʻi hoʻo ʻatamai. Nofo kātoa ia he foʻi hai. Ko e taimi ʻoku ke toʻo mai e fuʻu pele, tāna. Pea ke hanga mili ʻi hoʻo ʻai pele, ke fiemaʻu. Ko hono maʻu pē mai. Ko ʻete fakaʻamu kotoa mo hoto ʻatamai naʻe tika ko ē. Lelei. ʻOfa lea. It's got to be good. ʻAi ʻo kua. Mili māmā. Pea ʻai haʻo fakaʻamu. ʻAi haʻo fakaʻamu. Fiefia ai ʻo taʻengata. ʻOku ne lave ki ai tuku. Ko e ngaahi monūʻia kotoa pē ʻoku ke tau lave ʻe malava ia. ʻE malava ia ke fai. Papai. Mālō pē e kau fakafofonga. Ko e kātaki pē ki loloa he ko e fakafofonga e lea ʻe ua. Ko e lea ʻe ua, ko e toko ua ʻe ko e fakafofonga. Ko e meʻa ki loloa ai, mālō pē mei ʻosi e lea ko ta. Ko e toko pē, ko e hio pē kau tama. He kau tama kātoa ko eni, ko au ia ko e fie lea, ko e fie lea. Ka ko e hui ko ena, ʻomai fakamālohi e ke lea. Ka ko e fakamolemole atu. ʻI fakamolemole atu, ʻo ka fai, ʻo tō atu e lea ki loloa. Ka ko e meʻa ia, e kau fanongo, e kau tolo fanongo. ʻOku ou fakamālō atu pē ko e ʻomou toka. Ko e tokotaha ko eni. He ko e ʻoku lalahi ʻaupito ʻaupito ki he fakahoko. Ko e ngāue ko eni, he ʻoku ʻi ai e ngaahi vale, ko e fakamā, ko e fakamole. Meʻa kehekehe fonu he kātoa, he foʻi meʻa ko eni. Ko e meʻa ʻosi ʻaho fili, ko e ngutu kotokotoa pē, nau hanga kātoa pē ke tau tā fili. Pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, pe ʻoku hā, pe ʻoku hā, ʻikai ke toe ha faʻahinga meʻa ʻo nautolu hā. Ko e fakafetaʻi, Tamai Hēvani, ke ʻi ai ha taha. Be a brave one. Go strong. Fakamolemole atu pē kau kiʻi tali, ko e fehuʻi mahuʻinga eni ke tali. Ko e fehuʻi kapau ʻe toko fā pē lava, ia mo hoʻomou timi. ʻE lava ke mou ngāue fakataha, ka tau puleʻanga. Ko e ngaahi uike kimuʻa pea mālōlō e tangataʻeiki. Ko e tangataʻeiki naʻe nofo pē ʻi hoku ʻapi, pea naʻa ku nofo ke u fanongo. Ko e hā koā ʻa ʻene fakakaukau ki he hoko atu. Kau faʻa ʻeke ki he taimi lahi. Aʻu ke u sio ki he tuʻunga ʻene moʻui kau pehē ange. ʻIkai ke lava ui hoʻo kapineti, ke mou talatalanoa ki he hoko atu. He ko mālōlō, ka mālōlō, ʻe puputuʻu, pea ʻe meʻa hoko. Pea naʻa ne lea, naʻa ne talanoa ki he, ʻoku falala ki he maama ʻa e kakai. Pea mo e poto ʻa e kau fakafofonga. Te nau lava ʻo fai tuʻutuʻuni fakapotopoto. Naʻe siʻisiʻi pē ke fanongo ki heʻene talanoa ko e PTOA. Naʻe talanoa ia ʻi he kau fakafofonga ʻe toko 17 ʻo e kakai. Ka ko e ʻuhinga ia ʻe tali. Ka ʻoku pehē ʻe he kuasi ko ia. Ko e fatongia ʻo e kau nōpele toko hiva ke fakapalanisi e Fale Alea. Ko e anga e fakakaukau fakatemokalati ʻi he liliu ʻo e 2010. Toko 17 e kakai, nau tokolahi ange toko hiva e kau fakafofonga nōpele, ka te nau lava fakalele fonua. Ka mou tokangaʻi e meʻa ʻoku hoko. Ko e puleʻanga eni ʻe ua, ʻikai ke puleʻi ʻe he kakai. Neongo ʻenau toko 17, ʻoku kei puleʻi pē ia ʻe he kau nōpele, ʻo aʻu ki tahi, ki he puleʻanga ko eni. Pea kapau naʻe fai pē ʻe he kau fakafofonga nōpele honau fatongia ko hono fakapalanisi e Fale Alea, naʻa tau fiemālie pē tautolu ia kia nautolu. Ka mou tokangaʻi e meʻa naʻe hoko he taʻu ni. Longoaʻa ko ē e Fale Alea ʻi he tanu hala mo e patiseti feʻamokaki ko eni. Naʻe fokotuʻu atu ʻe kimautolu kau fakafofonga kakai ʻa e fili taʻefalalaʻanga ke tuku hifo ʻaki e palēmia. Pea mo hono puleʻanga ka fili e puleʻanga foʻou. Naʻa mau ʻamanaki ʻi he maama ʻoku maʻu ʻe he kau nōpele. He naʻe ʻikai toe ʻuliʻuli lātai ʻa e faihala e puleʻanga ko eni mo e taʻefakapotopoto ʻenau ngāue. Pea naʻa mau ʻoatu e ngaahi kaveinga ke makatuʻunga ʻenau fili ke tuku hifo e palēmia. Pea naʻe tui ki ai e kau nōpele. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko? Taimi pē naʻa mau hiki nima ai, hiki pē nautolu ki he faʻahi ʻoku hala. ʻOku mahuʻinga leva ke tau fakamāʻopoʻopo e toko 17. Ko ʻemau fakaʻamu ke fakapapauʻi ko ha timi tuʻa ka mau lava hū ki loto fakahoko. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻe taʻeʻuhinga ke fili au, kae ʻikai ke fili e toenga toko 17 ko ē ʻa e paati. Ko e paati pē eni ʻe taha kuo ʻosi fakamahino mai ki he kakai fonua, ʻoku ʻosi maʻu ʻenau foʻi timi ʻe toko 17. Ka foki foʻi kuasi ko ē, ke ʻoua mole puleʻanga ki houʻeiki. Neongo ʻetau natula afe maʻu pē ʻe fakatauele mafai pea mo e paʻanga. He ʻoku pehē ni. Ko e mohemohe pē foʻi toko hiva ē ko ē kau houʻeiki nōpele ko ē te nau ʻalu ʻo kemipeini ki hangē ko tautolu toko 17. Ko ʻenau talitali pē ke ʻosi e fili Fale Alea ka nau fakasiosio mai ko hai ʻoku ʻikai ke mafai mo e paʻanga. ʻO pehē mai, ko e toko nima pē ʻoku nau fiemaʻu. Ko e kiʻi, ʻi he lahi taha eni he kau fili tauʻatāina. Ko e meʻa mahuʻinga ē ko ē ke mou fili e timi. Ko e faʻahinga ko ē ʻoku ʻikai ke nau kau ha timi, te nau afe mo fua ke nau. Ka ko e meʻa pē ka nau pehē pehē mai, ʻoatu e palēmia, ʻoatu mo e tokoua palēmia, ʻoatu minisitā ko ē, ka mou ō mai ke tau fakapuleʻanga. Ko e taimi ʻoku mole ai e puleʻanga. Ko e taimi ʻoku tuʻu lavea mo fua ai ʻa e toko 17. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ke tau fakapapauʻi ʻoku tau fili kātoa e foʻi timi ko eni pāti ʻa e kakai ko ena. Ke ʻoua naʻa tau tō mo fua he fakatauele ko ia pē mei he kau minisitā. Sai, ko e foʻi lōkani ʻe taha. Ko e puleʻanga ʻoku lava ke fili ʻaki he toko 14 ki ʻolunga, tokolahi. Ka tau pehē toko fā pē ʻoku fili ʻaki pē mei. Toko 13 ē ko e kakai kehekehe. ʻE toki mavahe pē faʻahinga ko ē ki hē, kapau ʻoku ʻikai ke maʻu hanau lakanga. He ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ki ai e tokolahi. Ka ʻoku pehē ni, ʻe lava he toko nima ʻo loka ʻi tuʻa, kae ʻoange faingamālie maʻa e toenga ʻe toko 12 ko ē ke nau puleʻanga. Ko e kakai. Ko e feilaulau ia ʻoku pole ki ai e timi ko eni. Ke nau lava tangutu ʻi tuʻa, kae lava hū e toko 12 ko ē. Ka te maʻu e puleʻanga. Fakamālō atu kia Fakafofonga, ʻe tali ai e fehuʻi ʻa e fai e meli, fakamālō atu kia Stephen, ʻe lea mo e poupou mo e fakalotolahi ʻo e pō ko eni. ʻE Sea, kae ʻumaʻā e poate, kae ʻumaʻā e kau kanititeiti, fakamālō atu kuo tau aʻu mai eni ki he ngataʻanga mo e tōmui ʻo ʻetau ngāue he pō ko eni. Kae kimuʻa ai ke tau ʻoange e lea fakamālō, ʻoku ou kole pē muʻa ke tau pasipasi mai muʻa e fefine ko eni ʻe taha ʻi he kau kanititeiti, ʻa ʻAkenete Tahaʻai, ko e fakafofonga ʻa e vāhenga nima. Ko e faingamālie ko eni ke ʻoange ia ki he lea fakamālō, ko e lea fakamālō ʻe fakahoko atu ia ʻe Tākapu. Ki ko e TJ, mai muʻa ki foʻi fasi mai kau fefine, kae meʻa mai ʻa Tākapu ʻo fai e lea fakamālō. Mālō. Ko e fakatapu ē kuo aofaki, pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai. Kole e faingamālie ko eni ke u kau fakataha mo e tangataʻi fonua, mo e fefineʻi fonua, fānau ka nau nofo ʻi he kelekele ʻoku tuʻu ai, pe naʻe tuʻu ai ʻa e fuʻu toa hifo mei langi. Tala ke u tuʻu ʻo fai e fakamālō. Ka ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e fakalaolao ʻa natula. Kae lava mai ʻa ʻIlaiasi Lelei ʻUfi. Pea mo e kotoa ʻo e kau kemipeini. Pea mo e fakafofonga lolotonga. Fika ʻuluaki ʻo Tongatapu. Ke Fale Alea ʻo hotau fonua, pea mo e Puleʻanga. ʻOku ou fakamālō lahi atu, ʻo fakafofonga atu ki he pō ko eni, koloaʻia ʻa e hako tupu, pea mo e kalaka, pea mo e toʻutupu, tangataʻi fonua, mo e fefineʻi fonua kotoa. ʻUluaki ko e fānau tama ē. ʻA e mātuʻa naʻa nau tō, pea naʻa nau ongosia hono feinga ke tanu e ano ʻoku lau ʻe he kau muʻaki naʻe vai mei he pea tahi. Pea ko e tokotaha eni ʻa e lelei ʻoku loto lahi feʻunga ke ne hoko ko e fakafofonga ʻo e kāinga ni. Pea ko e tuʻu ko eni ʻo fakamālōʻia kimoutolu hono kātoa. ʻIsa, heʻikai ke u lau hingoa. Naʻa tō ha taha pea ʻitengia mai au. Kae tuku ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato e fakamālō ʻi he feia ʻo fakafofonga atu ʻa e tangataʻi fonua, mo e fefineʻi fonua ʻo Popua, pea mo e vāhenga fili ʻa Tongatapu 4. Tau ʻalu ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakaivia kimoutolu. Ka ke ne ʻoatu ʻa e loto lahi feʻunga ke fai e fili ʻo fili tauʻatāina, pea fili ki he lelei taha, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e fonua. Ko e ʻofa lahi atu mo e talamonū atu kiate kimoutolu kātoa. Kae pehē ki Tongatapu 4, ʻa e fili ʻoku mou teuteu ki he kahaʻu ʻo ʻetau fononga mei he taimi. Leveleva e fakaʻofa pea mo e ʻOtua. Lelei, fakamālō kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻIo, ko e ngataʻanga ia e polokalama kuo teuteuʻi maʻa kitautolu he fuofua kemipeini ʻa e kanititeiti fika tolu ko e vāhenga Tongatapu ki he efiafi ni, ʻIlaiasi Leleiofi. Ko ia ʻe pehē ke toe fakalōloa e faingamālie ko eni ʻoku ʻoatu ia ki he faifekau ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki, ʻOfa Hafoka, Faifekau ʻOfa Hafoka, ke ne fai e lotu tuku maʻa kitautolu. Ka kimuʻa ia ʻoku ʻoatu e kiʻi fatongia fakaʻosi ko eni, Sea, kae ʻumaʻā e poate, kae ʻumaʻā e kau kanititeiti. Moutolu kotoa pē kuo tau lava mai he efiafi ko eni. Ko e kiʻi fakamokomoko hē, koloa lelei, ka hili eni ka mou meʻa, fai ha kiʻi fakamālō, ʻo tuli ʻetau kefi, mālō ʻaupito. Fakamālō atu. Kimuʻa pea fai ʻetau lotu, ko e fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e pō ni, ʻa e uki ngāue naʻe fai ʻe he palōfita ko eni ko ʻAisea, ne pehē mai, tuʻu hake, fakaulo atu hoʻo maama, he ʻoku ʻiate koe ʻa e nāunau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai e talamonū atu, ʻIlaiasi Leleiofi, ki he feinga fai ki ai ʻa e koletaki. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai, ko e Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua ko e ʻofa pea mo e ʻEiki ko ia ʻo e melino. Mau hā ki he langi kuo tau, pea ki he lātuʻu he efiafi ʻoku mau ʻi ai. ʻA e fakaikuna kuo fai ʻe he ʻAfiona, hangē ko ia naʻe kamata ʻaki ʻa e fakatahaʻanga. Naʻa mau kamata ʻaki ʻa e lotu, mo mau kolea ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke nofoʻia ʻi he fakatahaʻanga ko ē. Kae ko ʻemau fakafetaʻi he ʻoku houngaʻia ai homau loto, ʻe ʻOtua, he tauhi kuo fai, mo e fakatokamālie ʻo e hala fononga, ke fai ai hono fakakakato ʻo e fatongia naʻe fai ʻa hono tala, toka ki ai ʻa ʻemau ʻamanaki. Mau fakamoʻoni naʻe ʻi he hoʻata ʻo e ʻata ʻo e kaupoʻuli mo e fakahēhē ʻilo, ka ʻoku mau fakafetaʻi he fakakoloa ʻo e fefine. ʻOku mau kamata mo e ʻAfiona, ko eni kuo kuo mau aʻu ki he tōmui ʻo e ngāueʻanga ni. Mau fakaʻosi pē ena mo e ʻAfiona. Mau hanga atu ai ki hoʻo ʻAfiona. Ka fononga ʻoku hanganaki ki ai ʻa hoʻo tamaioʻeiki, pea mo e poletaki ngāue ʻoku ne fai. Tauange, tākaua, kau ʻi maʻana ia e lelei ʻa e ʻAfiona. Pea ke fakamonūʻia ʻa ʻene ʻamanaki lelei. ʻOua naʻa ngalo ai ʻa e kōmiti ʻoku tuʻu ke poupou, fai ai honau fakaikiiki. Ke ʻoua naʻa tahe ʻa e ngāue lelei ʻo makatuʻunga he kaveinga ʻo e maumaulotu mo ʻata ki tuʻa, ʻa e lelei fakalūkufua ʻo mau kiʻi puleʻanga masiva ni. ʻE ʻOtua, kinautolu vaʻe popua, ko hoʻomou fānau tama ai. ʻO tuʻu ʻi he efiafi ni, ʻi hoʻomou haohaoa, ke fakahoʻata atu ʻa e maama fakaʻotua ʻoku ne maʻu. Pea ke fakahoʻata atu ai ʻa e nāunau fakaʻitāniti ʻa e ʻOtua. Tauange ke ʻoua naʻa ngalo ʻi homou loto ʻa e ʻaho ko ia, ke fai ai ʻa hono fakakoloa. ʻOtua, mau hanga atu ʻa e mamalu ʻo e poʻuli kuo ne ʻaofia kimautolu. Fai homau fakafoki moʻui ki homau ngaahi ʻapitanga. Pea ke fai ai homau faitāpuekina fakataha pea mo e haofonga ni. ʻOua naʻa ngalo ai ʻa ʻemau ngaahi moʻui ke hui ai homau ongosia. Tuku ke fakafoʻou ai homau ʻatamai, loto mo e laumālie ko ia ko e ʻapongipongi ni. Pea mo hono ngaahi ngafa fatongia ʻoku fakamohe mai mei pulu. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Toko Tolu Tapu, maʻu ʻa homou ngaahi ʻaloʻofa kiate kimautolu ni, ʻoua naʻa hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō.